Tere pärastlõunat, et oleme siis täna eetris tähenduse teejuhtide kas 198. või 199. saatega. Seda ebamäärasus on tingitud sellest, et tegemist ei oleme täna Tartu stuudios, tegemist ei ole otse saatega ja kui see jõuab enne siis teisipäeva, mille on hooaja viimane saade, siis erinumber sõltab sellest. Aga see ei ole oluline, nii väga oluline on see, et on taas siis stuudios kaks külalist. Tere tulemast, Enn Käärik. Tervist. Tere tulemast, Karmo Kroos, mõlemad siis stuudios siin, tähendus teiohtide stuudios esimest korda. Mina loen, saan nii mulle tundub küll. Mulle tundub küll. Selles mõttes meil taju klapib. Ja kokku on meid täna toonud selline mõtleja nagu Pitirim Sorokin, kellest mina kuulsin esimest korda võibolla 3 kuud tagasi. Ja küll on aga minu külalised temas kindlasti varem kuulnud. Ja ma räägin ära siis selle, kuidas mina temaga kokku puutusin ja võtame siis esimese ringi sellest, et kuidas, millal teie temani jõudsite, et mina intervjueerisin siis tähenduse teejuhtide 30. numbrisse Maine'i ülikooli sotsioloogia professor, enda on küll emeriit professor Kyriakos Markidest. Ja siis ta räägib oma elu tähendusrikastest kokkusattumustest. Ja ma siis küsin, et ma saan aru, et üks selline kõnekas kokkusattumus oli kokkupuude Vene päritolu Ameerika sotsioloogi Pitirim Sorokiniga. Ja siis ta räägib siin selles, kuidas ta Kentucky ülikoolis oli sotsioloogilise teooria seminaris ja kõik doktorandid pidid valima siis ette antud nimekirjast ühe sotsioloogi. Ja siis, kui tema läks, tal oli plaan teha siis ülevaade mõnest sotsioloogia suurkujust. Aga kui ta õppejuurde läks, oli tal jäänud veel Spencer ja Sorokin. Ja Spencer talle ei meeldinud ja siis ta valis Sorokini ja olin üsna õnnetu. Ja siis ma nüüd siit siteerin. Et olin üsna õnnetu, et pean kulutama terve semestri tundmatule sotsioloogile, kirjutab siis Markides. Sorokini mõttelaad oli väga erinev kõigest sellest, millega ma olin varem kokku puutunud. Tema elukäik on äärmiselt huvitav. Sorokin sõitis lapses saadik ringi oma rändkaupmehest isaga, kes oli vägivaldne alkohoolik. Kui Pitirim oli 11 aasta, pigem siis nüüd küll käsitöölisest isaga, ütleks ma siin võiks parandada seda. Kui Pitirim oli 11 aastane, läks ta koos vennaga oma teed. Ta elatas ennast käsitöölisena ja omandas doktorikraadi Peterburi ülikoolist. Ajutise valitsuse ajal oli ta Kerenski sekretär, mille eest bolshevikud ta surma mõissid. Paar päeva enne hukkamist andis Lenin talle ühe endise üliõpilase palvel armu. Ta sai isegi paar aastat õppejõuna töötada enne, kui ta riigist välja saadeti. Lõpuks jõudis Sorokin Ühendriikidesse ja tegi endale siin nime. Kui ma teda lugema hakkasin, tundsin teatud hingesugulust, sest ka tema oli õigeusklik, ka tema oli sisse rännanu. Markides on pärit siis Küproselt. Ka tema püüdis suurte raskustega Ameerika kultuuri sisse elada. Kõige rohkem tõmbas mind aga tema mõtteviis. Ta väitis, et tollal valitsenud sekulariseerimishüpotees, maailm muutub üha ilmalikumaks, jumal on surnud ja nii edasi, ei vasta tõele. Ta kirjutas, et lääne tsivilisatsiooni ootab ees religiooni ja spirituaalsuse taassünni ajastu. See oli teise maailmasõja ajal, mil kõik teised rääkisid ateistlikust ajajärgust ja seetõttu ei võtnud teda tippülikoolides keegi tõsiselt. Ja siis on see, mis ma olen siit tõstnud välja, see on nüüd eriti, kus ta minule pakkus suurt huvi, et teiseks pakkusid mulle huvi Sorokin epistemoloogilised vaated. Ta väitis, et me saame maailmas teadmisi 3 teed pidi, meelte, teadus, intellekti, filosoofia ja matemaatika ning intuitsiooni kaudu. Ta oli seisukohal, et läänes on kõrgelt arenenud esimesed 2 empiirilised teadused, filosoofilised õpetused, matemaatika, loogika ja nii edasi, ent 3. on jäänud täiesti unarusse. Ta rõhutas vajadust integraalsete teadmiste või integraalse tõe järgi, mis võtaks arvesse kõik 3 teed. Ja võibolla siis ka veel see, et ma arvan, et Sorokin jõudis nendele mõtetele tänu oma, siin ma lõpetan,
Ma arvan, et Sorokin jõudis nendele mõtetele tänu oma varasematele kokkupuudetele mõnede vene õigeusu pühakutega nagu Sarovi, Serafim ja teised. Ta oli sellistele ideedele vastuvõtlik, sest ta ei tulnud läänest, mille ratsionalistlikud liikumised olid selleks ajaks oma käppa alla saanud. Sorokin avaldas mulle tohutud mõju. Nii et kui ma aastaid hiljem kohtasin kedagi, kellel olid taolised erakordsed võimed, ütlesin ma endale, mu jumal, see on ju empiiriline kinnitus sellele, millest räägib Sorokin. Nii et see on nüüd lühidalt siis see, kuidas minuni Sorokini nimi jõudis, et rääkige palun alustuseks selleks, kuidas millal teie saite teada, et selline sotsioloog on nüüd see olemas. No, hästi, ma võin alustada tegelikult, et põhjus ja viis, kuidas mina Sorokinini jõudsin, on osaliselt seotud siin saatekülalise Enn Käärikuga, et Ennul oli siis õpiku või kus siis saad, ikkagi kõrgkooli õpiku, mis on ka siin laual kaasaegsed ja nüüdisaegsed sotsioloogilised teooriad esitlus. No, see võis oleks 10 aastat tagasi. Siin samas Tartus sotsiaaltaste aastakonverentsil. 2013 on see ilmunud, jah, ma näen. Ja siis noh, enamik nimesi olid mulle tuttavad, aga paar nime selles loendis, seal kus siis Sorokin olid võõrad. Ja see ei olnud ka varem kuulnud. Ja kuigi ma olen ju natukene sotsioloogisest haridust saanud ja suur osa muidugi pole ise ennast harinud, aga sellegi poolest, et need teised suurkujud, keda Enn seal katab, olid mulle ühte või teistpidi ikkagi ju tuttavad ja aga siis Sorokin ja Black on vist teine, kes olid minu jaoks uued nimed ja seda enam oli mulle huvitav, et mu enda siis doktori väitekiri puudutas Ivan Selenit Ungari juurtega USA-s emigreerunud siis sotsioloogi ja seal need paraleelid Sorokiniga on, noh, olid väga, väga ilmsed ja noh, mul oli ka põnev lugeda selles mõttes, et minu arust Enn mainib, et Sorokin on võibolla kõige kuulsam sotsiaaltajane või sotsioloog, kes siit, noh, regioonist on võrsunud, et ta ei ole kindlasti, noh, võibolla see selgitab seda, et miks ma teda ei ole nagu varem kohanud, et võibolla tema teooriad ei ole tänapäeva enam nii tsiteeritud või need mõtted, et noh, eks ta tegi karjääri eelmise ajandi 30-ndatel ja tema noh, tähelend oli see, et temast sai, eks ole, Harvardi ülikooli sotsioloogia osakonna siis asutaja või et noh, midagi sellist, et olla sellise keeruka elukäiguga noh, kus kõik kaardid, mis tal oli enam vähem kätte mängitud olles siis 4-aastane, kui ta ema suri ja isa alkoholik ja vägivaldne ja pidanud siis 11-aastasena koos vennaga kodunt lahkuma, et elatis teenida ja nõnda edasi, et ega tal need kaardid, mis tema kätte olid mängitud, ei olnud ülemäära soodsad, aga sellele vaatamata ta jõudis sinna, kus ta jõudis, noh, see Harvardi professuur või sotsioloogia osakonna asutajaks kutsumine on üks episood, eks ole, aga sinna mahtus ka näiteks siis Ameerika sotsioloogia assotsiatsiooni presentatuur, mida sa mulle enne tänast saadet meelde tuletasid, et neid näiteid ei ole väga palju ja paraleelid mõnes mõttes Ivan Seleniga samuti, noh, võibolla mitte nii repressiivse süsteemi kui Sorokin koges, eks ole, aga siiski oli ka tema välja, noh, välja saadetud või kas selle kirjutab tas ka? Ei maini, et eks nad olid eri ajastute ja minu mõelest ikkagi, noh, selle, mul on selline tunne, et ka Sorokini nagu pärand ei ole sellele ajastule mõnes mõttes vastu pidanud või ta on nii võõras või noh, vajab veel alles taas avastamist, eks ole, et noh, sellest jõuab võibolla rohkem rääkida, aga jah, see oli minu nagu kokkupuude ja siis ma
püüdsin üht-teist kirjandust kätte saada, mis teda puudutab, et seal oli no, äratundmisrõõmu ja avastamist üks jagu. Nii et lühike vastusest Tänu Hennule. Jah, lühike vastus sai Tänu Ennule, ja, et kui Ennul poleks seda peatükki seal õpikus olnud, siis ma ei tea, kas ja millal ma oleks täna nii jõudnud. Ja. Aga Tänu, kellele sina, Henn, jõudsid Sorokinini? Ma enne kui ma sellele küsimusele vastan, ma tahan teha repliigi, et maailm on väike. Ma lugesin eile Jaan Seleni ühte artiklit Triple Crisis in Sociology. Ja seal on kaks mõtet, mille juurde võibolla täna enam tagasi ei jõua, aga mis rõhutavad klassikat tähendust ja tähtsust. Selleni ütleb niimoodi tagasi Marksi ja Weberi juurde ja tuleb esitada küsimus mitte kuidas, vaid miks. Nii, selleni rohkem tagasi ei tule. Kuidas mina sattusin? Juhuse läbi. See oli 90. aastate algus, kui hakkas rohkem liikuma kirjandust, mis ei olnud väga ortodoksne, siin me saime läänest juba kirjandust ja Venemalt hakkas tulema kirjandust, mis oli tähendab ikka suhteliselt hea kirjandus võrreldes sellega, mis seal praegu tehakse. Ja siis ma sattusingi Sorokini peale ja tähendab avastasin, et seal on palju huvitavaid ideid, sõnaga, mis mulle meeldis, sõnaga demokraatia müüt. Sõnaga on vaja siiski tähendab üle vaadata, et ei ole mingisugust ühesuunalist liikumist demokraatia suunas, vaid ikka on pigem tsüklid, tähendab, sõnaga, kus autoritaarsed ja vähem autoritaarsed süsteemid vahelduvad oma vahel. Teine idee, mis mulle väga meeldis, oli see, kuigi see oli natuke kahtlase võit, aga meeldiv ikkagi tähendab, et ükski despoot ei ole tegelikult, see on aga nii väga despoot, vaid ta on ikkagi oma rahva ori. See on aga Sorokin väga ilmekalt kirjeldab, kuidas siis despoot peab ikka arvestama avaliku arvamusega. No, kui see nii oleks, no mis siis viga? Igades Sorokin hakkas mulle meeldima ja mis mulle kõige rohkem meeldis, oli tema tsükliteooria, mille juurde me nüüd jõuame ja kas me sealt üldse kaugemal jõuame täna, seda ma ei tea. Ja mulle pakub see ka kõige suurema tuule. Ja see hakkas mind paeluma ja siis juhtus niisugune asi, et Sorokin sai ühe kõne koosoleku keskseks teemaks. See kõne koosolek ise toimus 4. veebruaril 1993 Tartu Ülikooli peahoones. Osalesid legendaarne Eesti orientalist ja minu hea õpetaja Linnart Mäll, Indiana Ülikooli prof Ain Haas, minu hea kolleeg, prof Paul Kenkman ja veel paljud teised. Ja ma tegin siis ettekande kõne koosolekul Sorokinist. Asi oli ka seda väärt, sest sõnaga Sorokin sai sel päeval just 104 aastat vanaks. Ta on sündinud uue kalendri järgi 4. veebruar 1889, 75 päeva vanem kui Hitler. Ja oli elav dispuut ja ma kardan, et see oli võibolla ka esimene kord Eestis, kui Sorokinist üldse räägiti, tähendab nii öelda suuremas seltskonnas ja akadeemilises võtmes. Ja sealt siis see Sorokin mulle jäi. Siis muidugi tuli kunagi hiljem, aastaid hiljem tuli siis vajadus kirjutada see kõrgkoolidele monograafia. See sama. Ja siis ma võtsin Sorokini sinna sisse. See on ka üks neid autorid, kelle kohta minu käest on jah küsitud, et miks Sorokin. No lihtsalt mulle tundus, tähendab, et on huvitav autor. Ja teine oli jah, see Donald Black, õigussotsioloog, kes minu mõelest on ka natuke veidrik, nagu Sorokingi, aga väga huvitav ja minu mõelest veidrikud tähendab on mõnikord palju viljakamad tähendab kui pedandid. Ja reeglina on viljakamad. Ja sellega võib öelda, et juhus on see, sest ma ei ole ütleme, Ameerika
sotsioloogia , sotsiaalteaduste fänn , tähendab , minu pärusmaa on ikkagi Kontinentaal-Euroopa eesotsas Saksa ja Prantsuse sotsioloogiaga ja muidugi siin Max Weber omakorda , kes on sotsioloogide sotsioloog , ja noh , Sorokin oli noh , täiesti juhus . mis mind veel muidugi paelus , oli see , tähendab , et ikkagi noh , esimene suur sotsioloog , tähendab , kes natukene seotud ka soome-ugriga . ema oli tal ju Sürja Komi ja tähendab isa oli küll venelane ja teda , tema oma etnost arvestas , tähendab küll pidi olema ise , tähendab isa liini järgi , aga noh , ega see siis noh , asja ei muuda . ja need olid siis põhjused , miks ma siis Sorokini panin ka õpikusse . ja siis ma jäingi tegelikult pidama selle suure dünaamika juurde , kultuuritsüklite vaheldumine . ja nüüd , kui Hardo tegi mulle ettepaneku rääkida Sorokinist , siis ma mõtlesin , ai tõmba ära veel lihtsalt , kui sa lähed . Šuldi juurde . et oleks siiski vaja teha üks väike inventuur Sorokini sõnaga majanduses , mida ma ka tegin ja siis ma sattusin ausalt öeldes ummikusse . Siis ma taipasin , et kõik see asi ei lõppe nii lihtsalt ja siis ma olen sunnitud või olin sunnitud , tähendab , tegema terve rea märkmeid . Tavaliselt ma oma loengutes ja seminarides , tähendab , tegin kõike peast . aga nüüd ma siis tundsin , tähendab , et see on võimatu , ma tegin siin terve posu neid märkmeid , et lihtsalt katsuda , tähendab , hoida asja kontrolli all ja kuidagi , tähendab , tulla , tähendab , selle ette antud ajalimiidiga välja , aga ma arvan , et see on nagunii võimatu . ja seepärast ma siis noh , luban endale luksust , et ma siin natuke tsiteerin ja siis natukene , tähendab , võib-olla kordan ennast faktidega , võin ka eksida , sest noh , ühesõnaga mälu ei ole enam see , mis antiikajal . ja ma ütlen , tänasel kuumal päeval tegelikult ei tahaks üldse väga palju tehnilist nagu tasandit käsitleda , aga midagi ei ole teha . praegu räägiks hoopis parameelega niisugustest kvalitatiivsetest ideedest , tähendab , saaks sujuvalt ühest teemast üle minna , tähendab , aga ei saa . niimoodi siis minu meelest fundamentaalne tsitaat on see , mis on siin , vahemärkus , võtamegi aluseks , tähendab , selle meie ajastu kriisi , sest see on meil kõigil olemas . Ja ma arvan , see on ka saate ütleme , niisugune töö pealkiri on Meie ajastu kriis . et see on siis ilmunud Ilmamaa sarjas , eks ja. ? jah . avatud raamatu sarjas . enne kui me lähme võib-olla veel selle raamatu juurde , ma siis tahaks korra , tähendab , öelda veel seda , tähendab , et see valik oli muidugi hea , mis Ilmamaa tegi . nüüd teine , revolutsioonisotsioloogia , siin tähendab , tekkisid minu jaoks küsimärgid , miks ? See teema ei huvita enam mitte kedagi . oot-oot , kas tast on teine raamat ka väljas ? Jaa , see tuli juba 19 , mis ta tuli , tähendab , tohutu suur tellis , ligi 1000 lehekülge , ma ei tea , maksab midagi 40 euri , ja tähendab , inglise keeles on ta võrgus vabalt saadaval , tähendab , nagu paljud muud asjad , ja ma ei saa aru , miks tähendab , meil on kultuurirahas on niigi vähe , et miks praegu raisati , tähendab , siis on Postimees ka muidugi segatud asjasse ja kui Postimees on juba asjasse segatud , siis ei ole mõtet küsida , miks asjad nii on . Ma ei saa aru , miks see , tähendab , tõlgiti , sest see teema , see raamat on kirjutatud , tähendab , avaldatud 1925 juba , Sorokin oli emotsioonide all , seal on tohutult palju fakte , seal on palju hinnalisi fakte , ma ütleksin , aga veel rohkem emotsioone ja lõppkokkuvõttes tähendab , noh , me ei saa väga palju targemaks revolutsioonist . revolutsioonisotsioloogia tõepoolest . jah , ja tähendab , nii et noh , ma tegin siia , tähendab , 2 või 3 küsimärki , et noh , ilmselt kurdame täiesti asjatult , et Eesti kultuuril on vähe raha . Kultuuril on raha nagu muda . me võime tõlkida suvalisi asju , millel tegelikult ei ole mitte mingisugust väärtust , noh , mingisugune väärtus on , aga tegelikult see ei ole enam aktuaalne . samas , eks ole , see Meie ajastu kriis , see oli hea valik . see on noh , ühesõnaga ikkagi tähendab , noh , ütleme , noh , keskne .
ta võtab kokku selle... ta võtab selle põhiteose lühendatud variant, ma saan aru, eks? Aga tähendab see selleks, et ma nüüd siteerin, see on nüüd siis esimene suur lõik, et lääne ühiskonna elu, korraldus ja kultuur, iga olune külg on ebataolises kriisis. Selle keha ja vaim on haiged ja selle kehal leidub vaevad punkti, mis see valutaks või närvi kiudu, mille talitus oleks korras. Me näeme olevat kahe aastu piiril suurepäras eilse sureva meelelise, kultuuri ja loova homse saabuva ideatsionaalse on sõna kultuuri. Ülemineku perioodi öö hakkab meie ees oma luupainajate, hirmutate varjude ja ahastama vanemate õudustega võimust võtma, aga pärast seda ootab arvatavasti uue suure ideatsionaalse kultuuri koit, et tervitada tuleviku inimesi 1937. Pandagu tähele, see on suure dünaamika kolmas osa. Dünaamikat oli kokku, suurt dünaamikat oli neli osa. Esimesed kolm ilmusid 1937 ja neljas osa ilmus neli aastat hiljem 1941. See esimene kolmeköiteline on sisuliselt oluliselt erinev kui 41. Ilmunud neljas köide. Küsimus on nimelt selles, et nagu kriitikud ütlevad, Sorokin ootas ära, millised on kriitikute märkused tema suurele oopusele. Ja siis kirjutas vastuse, mis suuremalt teoltki ongi siis kirja pandud sellest neljandas köitest 1941. Ja seal on Sorokin juba muutnud oluliselt oma kontseptsiooni. Aga sinna me jõuame. Ja nüüd siis, mis mulle... Pardon? Ja ma saan aru, et see on ka 1941 või? Just nimelt. Ja samal aastal ilmus tähendab see A Crisis of Our Age. Hiljem küll, see tähendab dünaamika neljas osa, aga samal aastal, kus siis Sorokin võtab kokku oma seni kirjutatu kõige olulisemad momendid. Ja see on nüüd juba rohkem kirjutatud siis selle viimase neljanda köite dünaamika vaimus, mis on ka loogiline, ja kaugeneb üha enam sellest 37. Aasta dünaamikast. Oh, nii. Milles on küsimus? Sorokin, me teame, toob välja kolm põhilist kultuurisüsteemi. Tegelikult neid on kaks. Üks on siis tähendab meeleline, sensit, ja teine on ideatsionaalne, see sõna tähendab. Ja see on tegelikult, noh, ütleme, ideeline võiks siis sõnaga lihtsamalt öelda. Ja. See muidu väänab keele ära. Ideational. Ja siis vahepeal on siis tähendab kolmas, nende kahe vahepeal on kolmas, on siis idealistlik, mis siis reeglina, nagu tuleb välja Sorokin esialgsest käsitlusest, järgneb ideatsioonilisele ja on siis ideatsioonilise järel ja meelelise eel. Ma ei hakka ilmselt kirjeldama sõnaga, mis on see üks või teine kultuur, te olete vaadanud ise, eks ole tõndab sest raamatust, aga põhimõtteliselt niimoodi, noh, nagu juba nimed ütlevad, ideatsiooniline selge, see on ideeline, nagu Sorokin ütleb, jumalik, aateline, meeleline, see on tähendab sõnaga, nagu juba ka nimi ütleb, meeleline, aistinguline, materiaalne, naudingutele, orienteeritud, see on see, kus me praegu oleme. Ja siis idealistlik on siis vahepeal, see oli siis tähendab, noh, renessaans, ma ütleksin, kuigi Sorokin paneb selle renessaatsi kuhugi ilisemasse perioodega, tähendab need süstematiseerimised, need, kus on midagi kunagi olnud, tähendab, kuna oli keskaeg, kuna renessaans, kõik need on nii vaieldavad, tähendab, Sorokin on selles küllalt kuul segadus, et noh, mina paneksin selle siis renessaansi. See on siis niimoodi, et noh, et kus siis see ideatsiooniline, see on siis 6. kuni 12. Sajand, see ühtne katoliiklik Lääne-Euroopa, hakkab siis sõnaga kokku puutuma, tähendab siis meelelise, sõnaga peale murdva meelelisega ja tekib siis see vahepeal idealistlik. Ja selle kohta
siis Sorokin ütleb, et seal siis on ühendatud ühelt poolt siis vana ideatsionaalse, ideatsioonilise ja teiselt poolt siis selle peale suruva meelelise põhimõtted. Eriti põhjalikult on ta käsitlenud see tõe küsimust ja selle juurde meile jõuame. Ja mis on nüüd siis huvitav on see, et kogu selle käsitluse juures, mis on nüüd siis siin ka ikkagi veel nagu domineerib, aga selgelt domineerib, tähendab siis 37. aasta dünaamikas on see, et on kindel järjekord. On kõigepealt, sõna just puha, kust ma ei alusta, on ütleme siis, võtame siis, meeleline on kõigepealt, tal kusagil seal hakkab peale, siis sellele järgneb ideatsiooniline ja ideatsioonilisele järgneb idealistlik ja idealistlikule jälle meeleline. Ja nüüd siis reeglina peaks tulema ideatsiooniline. See tuleb ilusti välja, kuigi Sorokin tähendab, ei ütle väga selgelt, et see on alati nii, aga ta ei ütle ka seda, et see ei ole nii. Mina saingi sest niimoodi aru alguses. Ma korda, et ma tugist ära sain. 37 oli see, et algas pihta meelelisest, jah? Pole tähestust, eks ole, tähendab, kust ta algab, aga tähtis on see järjekord. Et sõnaga üks ta puha, kust me ka ei alusta. Ja ta vist on niimoodi, et kõigepealt on meeleline, sõnaga, et siis tuleb... Noh, kui ta on ring, siis pole tähtis. Ja, tuleb ideatsiooniline, siis tuleb idealistlik, noh, siis renessaans pärast, eks ole, keskaega. Ja siis pärast renessaansi tuleb siis, ütleme, noh, uutab meeleline juba, ütleme siis, see pikk periood, kus me praegu ikkagi oleme veel. See kolme periood, mis Sorokin arvates pidi kohe lõppema. Nii, nüüd edasi, mina nagu, see, noh, see skeem mulle väga meeldis. See oli selge prognoos. Et see oli üks neid asju, miks ma Sorokinit üldse hakkasingi tähendab edasi nagu uurima ja miks ta on mul siin sõnaga õpikusse rajutud ja miks ta on tähendab mul ka mujal siin selles raamatus on veel meelde tuletatud, kuigi siin juba reservatsioonidega. Ja mis siis juhtus? Ma hakkasin vaatama, tähendab juba siin selles meie aastu kriisis järjelsõnas. Ma tähendab, juhin tähelepanu sellele, et Sorokin siin muudab juba oma seisukohta. Neljandas osas siis, jah? Neljandas osas natukene juba, tähendab. Ja siin juba, siin eriti, jah. Siin juba eriti. Ja nüüd huvitav on see, tähendab, et sellel ei ole nagu tavaliselt tähelepanu pööratud. Isegi Anno Toynbee, kes on ju tähendab suur korüfee, ikkagi tähendab sama rumal nagu minagi, ikkagi tähendab, ei panud tähele, et Sorokin on teinud, eks ole vaikselt elegantse manöövri, ma ütleks, et ratsukäik on selle kohta vähe öeldud. Et ta on läinud üle just siin sellele skeemile, et meelelisele, kus me praegu oleme, ei pea üldse järgnema ideatsiooniline, nagu ta varem on arvanud. Vaid tänu selle kriitikale, mis ta vahepeal sai, ja milles siis tuli dünaamika neljandas sõdas juba iilis sisse, ja siis siin eriti juba selle lõpus, kus ta paarkümmend korda juba ütleb vähemalt, et tuleb nüüd kas ideatsiooniline või idealistlik. Pange tähele. Kaob ära sisuliselt prognoos, sest kui me praegu sõnaga elame meelelises ja nüüd peab tulema siis kas idealistlik või ideatsiooniline, nagu ta varem prognoosis, siis nüüd prognoosi enam ei ole, sest kui tuleb idealistlik või ideatsiooniline, siis sellega ei ole midagi öeldud, sest meeleline naguni tulla ei saa. Mis tuleb lihtsalt see, mis tuleb? Midagi muud. Ei, lihtsalt, et noh,
siin ta noh , sisuliselt prognoos kaob ära , kuigi ühesõnaga noh , ta ise sellest võib-olla ei saanudki aru . et kui meelelisele järgneb ideatsiooniline või idealistlik , siis kuivõrd meeleline nagunii järgneda ei saa , siis tegelikult Sorokin ei ütle mitte midagi uut meile . meelelisele ühesõnaga järgneb see , mis noh , siis järgneb , eks ole . aga ma ei tea , kas võtame vahepeal laseme Karmol ka vahepeal ütle sõna sekka . et mis sa selle jutu peale nüüd , kuidas sina seda , tahad sa kommenteerida , lisada midagi ? Noh , paar kõrvalmärkust , et esiteks , et see , mis võib-olla Sorokini pärandist , intellektuaalsest pärandist võib-olla ei ole kõige olulisem , sealhulgas näiteks mainitud ja eesti keelde tõlgitud sotsioloogide vot siis revolutsioonisotsioloogia , tegelikult ma arvan siin kõva häälega mõeldes , et ta enda elukäiku arvates oli see väga oluline . seda küll . ta elas seda ju väga isiklikult läbi , see on põhjus , miks ta emigratsiooni sattus , või noh , isegi enne seda . ja noh , surmamõistetud Kambere ja no see on juba üks samm , aga ta oli poliitiliselt väga aktiivne , ta noh , selles mõttes oleks võinud minna hoopis tema elukäik oleks võinud minna hoopis teist teed ja selleni välja , et kui me räägime konkreetselt siis revolutsioonisotsioloogias , siis põhjus , miks ta Ameerikasse sattus , on otseselt sellega seotud , et Ameerika sotsioloogia osakonnad ja noh , olid huvitatud , mis toimub tolleaegses Venemas , revolutsioon oli toimunud , eks ole , ja tema kui noh , sihuke sotsioloog , kes oli siis noh , surmamõistetud , välja saadetud , eks ole , oli hea kandidaat seda siis Ameerika kuulajaskonnale tutvustama ja tänu sellele , et see läks edukalt , talle pakuti Minnesota ülikoolis ka siis õppejõukohta , millest hiljem kasvas välja ta karjäär siis Harvardis , eks ole . see ma vaatan , on 67 ilmunud tal või ? mis asi ? see Socialism Revolution on 67 ilmunud . ja alguses ilmus ta 25 Ameerikas . ei tähendab , see ilmus tegelikult ta kirjutas selle Tšehhoslovakkiasse . ta oli 9 kuud oli Tšehhoslovakkias . Tšehhoslovakkias , aga ma ei mäleta enam , kus see ilmus tähendab . aga mina loen siit , et 35 ilmus . see võis olla kordustrükk . Kordustrükk ma näen , nojah , 67 . ei , 25 ilmus ta . kindel , jah ? esimene . ahah , selge siis . selle ta kirjutas valmis Prahas . või kusagil , ütleme , Tšehhoslovakkias ta selle valmis kirjutas , tähendab . no ta ütleb , et ta esimesed 6 kuud Ameerikas olles , siis ta lõpetas selle , noh , ma arvan , et ta andis neid loenguid ja siis samaaegselt võib-olla noh nagu... . nojah , aga jah , ta ise nagu ütleb , et see Tšehhoslovakkias okay. oli no, nagu see värske , ühesõnaga see tuhin oli peal , et seal ta kirjutas , eks ole , selle noh , nagu valmis , ilmselt Ameerikas võis täiendada , tähendab noh , täiesti võimalik jah . nii et 25 ma kirjutan . 25 on tähendab märgitud tavaliselt esmatrükiks jah . okei okay. . ja teine võib-olla , mis viitab selle tsüklisuse mõtlemisele , noh , ma mainisin Hardole ka , et üks tema lähedasi sõpru , kellega ta siis Peterburis samaaegselt siis aspirantuuris või kuidas nimetada oli Kondratjev ja Kondratjevi võnk , et ma arvan , see lähedane sõprus temaga ja soov kõike süstematiseerida ja kuidagi pakkuda kõikehõlmav prognoositav ühiskonna käsitlus , mis vastab mingisugusele noh , loogikale või noh , on ka kusagi diagrammilis abil noh , kujutatav mm-hmm. võib isegi kuulla sellest väga lähedasest sõprusest temaga ja mis puudutab nüüd neid dünaamika 3 osa ja selle erinevust 4-ndast , et noh , ta oma eluloos räägib , kui suure vaimse surve all ta tegelikult oli nende esimeste Harvardi aastate jooksul , kust noh , mingisugune mustand dünaamikast oli juba tal varemas , et nagu sealt Minnesota ülikoolist kaasa võetud , aga ta siis sai üsna mahuka , tolleaegses mõttes mahuka grandi $10,000 ja ta tegelikult püüdis siis oma võib-olla noh , mõtteid süstematiseerida ühtepidi , aga tagalat kindlustada , olles siis võib-olla võimeline maksma teistele enamasti vene emigrantidele abistava uurimistöö eest
et ta noh , ta ikkagi kirjutab sellest nendest aastatest , kui üsna tihti oli ikkagi depressioonis , et see magnum opus võib-olla ei tule see , mida ta noh , sellisel positsioonis temalt oodataks . no seda ma ju mainisin ka , eks ole , tähendab , et noh , et nagu ootas ära selle kriitika ja tähendab siis see neljas köide on siis juba tähendab see köide , kus ta siis tähendab , on seda kriitikat arvestanud ja juba tähendab , on muutnud oma seisukohta paindlikumaks . ja on no, muidugi näha , et ta on surve all . nii et noh , täiesti nõus , jah , nii see oli . kui nüüd Kondratjevist veel rääkida , tähendab , noh , ma ei tea , palju nüüd Kondratjev teda mõjutas , võib-olla kindlasti tähendab , sest lapsepõlve või lapsena nooruse mõjud on suured . Kondratjev on seotud ju veel ühe teise nimega , Wallerstein . Immanuel Wallerstein , kes kuidas on eesnimi ? Immanuel Wallerstein , kes on ju tähendab ennustanud , et 2050 on sellel süsteemil lõpp . ja tähendab , tema hästi lühidalt ütleb niimoodi , et Lääne suur maailma impeerium , World Empire , on siis kapitalistlik majandussüsteem , mis on alguse saanud kusagil aastast 1450 kuni 1500 , on kogu aeg tõusnud niimoodi , kuni siis tema arvates möödunud sajandi viimase veerandini . Pärast seda on langus ja on kogu aeg languses ja tähendab 2050 , eks seda ennustab , et ühesõnaga selle kapitalistliku maailmasüsteemiga on ühel pool . ja vot siis ta ütleb niimoodi , et need seda suurt trajektoori kogu aeg tähendab siis nagu kaunistavad Kondratjevi need tsüklid nagu väiksed sinusoidid jooksevad , tähendab ümber selle suure trajektoori ja praegu me oleme siis jälle tähendab ka selles langevas Kondratjevi tsüklis , mis hakkas siis peale kusagil aastast 1970 või niimoodi . jah , selle nafta , esimese naftakriisiga siis tõenäoliselt . no kusagil nüüd niimoodi 67-70 sealt niimoodi ja kõige kihvtim on see nüüd , jääme ootama 2050 , on lubatud , mees sõnast ärgas arvestada . või need valeprohvetid viivad oma ennustused ise täide . jah , selle kohta , sest Terence McKenna ennustas siin ka mingit lõppu ja siis küsiti , et mis siis juhtub , kui see ei saa teoks , et noh , et ma olen siis 65-aastane , et ma lähen I'll retire as prophet , et see on siis , et siis ma enam prohvetina ei tegutse . aga nii , kus me nüüd siis oleme õigupoolt ? me oleme nüüd siis Immanuel Wallerstein oli minu jaoks igatahes uus avastus jällegi . no tema prognoos on päris huvitav . mis see põhiteos tal oleks , mida võiks tal on ühesõnaga maailmasüsteem , oota . tal on ühesõnaga , ta on suur globaliseerumise vastane , ma ei olegi ausalt öeldes võtnud päris põhjalikult teda ette , tähendab , aga teda kui võtta võrgust , eks ole , tähendab siis ütleb niimoodi , et kas globaliseerumine või siis tähendab mingisugune , tähendab mingi kriis , et sealt saab võrgust kätte päris huvitavaid asju . ma ausalt öeldes , ma ei tea , kas tal on mingisugune nagu opus magnum või ei ole , tähendab , et no ma seda teooriat nimetatakse vist inglise keeles world system theory või ? jah , see on niimoodi ka , on teda märgitud , tähendab , see on siis perifeeria ja tähendab siis temal on see , jah ? temal on ka , jah , tema on üks nendest . ja tähendab , sealt ta siis tulebki , noh , see välja sellega , tähendab , et noh , et see ütleme siis tsenter on praegu , eks ole , kolmekordse surve all , eks ole , ja ta ei pea sellele vastu , tähendab , ja siis kusagil 2050 , eks ole , me näeme siis ühesõnaga noh , ilusat lõppu . ta ei ütle välja seda 2050 , aga artikkel , mis ta kirjutas kunagi 2000 ja ütles , et kusagil poole sajandi pärast see juhtub , no ma nüüd tegin siis Sherlock Holmesi meetodit kasutades . oota , me paneme praegu graafikust ees siin aga eks see näitab mulle tõesti , ma ei tea . no ilmselt ta oli ka mingil määral , ma kujutan ette , surokiline mõju all , ma ei välista . jah , niimoodi , me jäime sinna pidama , tähendab , et Sorokin on teinud väikse manöövri juba neljandas köites ja siis siin eriti ja siin tähendab , tuleb , vot nüüd on , ühesõnaga , ma tegin siin no, tõesti Sherlock Holmesi tööd , tähendab , ja siis ma avastasin , oi , pardon . kui sa võib selle rahulikult liigutada kaasa võtta . tähendab , eks ole , et noh , et nüüd noh , ma olen noh , enda jaoks nagu pannud niisuguse märksõnakirja nagu müsteerium . see on ühesõnaga , et tuleb sisse nüüd siis see idee ,
et meie meelelisele ei pea järgnema nüüd ainult üks sõnaga see ideeline, ütleme ideeline, me ei taha seda ideatsioonilist, ütleme see ideeline, vaid võib tulla ka idealistlik. Ja mis veel targemeks ole, tähendab, tuleb sisse siukene õrnalt juba siin ka integraalne, ehk siis terviklik, no siin tõlkes on tähendab öeldud terviklik, aga no, varem on öeldus integraalne või integralistlik, mis tegelikult rangelt võttes on katoliiklik doktriin, mis allutab, tähendab igasuguse ilmaliku autoriteedi, tähendab vaimulikule. Ma arvan, et Sorokin vist ei olnud sõnaga sellest konnotatsioonist väga hästi teadlik. Või tegi seda, tähendab teadlikult, sest et tal oli selleks ilmselt põhjust. Ja nüüd, mis siis juhtub? Et vähe sellest. Sorokin ütleb siin ja me saame, vist, kas see nüüd oli, tähendab 312 siin. No pole tähtis, tähendab, see on need leheküljed ja tähtis on praegu mõte. Sorokin ütleb, et meeleline kultuur on alati asendanud ideelise või idealistlikuga. Mm-hmm. See on nüüd tõndab asi, mis mind tegi tõndab eriti tähelepanelikuks. Ma taipasin, et tuleb olla tähendab arveametnik. Tuleb jälgida väga tänaselt Sorokini sõna kasutust, kus ma taipasin, et Sorokin ei ole selles osas tähendab väga ettevaatlik vähe sellest. Ma kardan, et Sorokinil tähendab mingil määral tähendab puudus, kui ta kirjutas, ta kirjutas palju. Noh, nagu ülevaade sellest, mis ta varem on siin või seal kirjutanud. Ja vaat siin tulevad sisse need formaalloogilised vastuolud juba. Mitte enam, eks ole faktilised, ütleme eksimused, vaid formaalloogilised vastuolud tema enda süsteemis. Aha. Ja vaat üks sellised on, nüüd mis ma just praegu ütlesin, meeline kultuur on alati asendanud ideatsioonilise või tähendab ideaalse või idealistikuga, aga tähendab Sorokin on rõhutan. Sorokin on öelnud, et talle teadaolevalt see, mida tema on uurinud ajalus alati kehtinud, just nimelt see süsteem, millest me rääksime siin enne, et meelelisele järgneb ideeline. Mm-hmm. Aga nüüd Sorokin ütleb, et alati on järgnenud kas ideeline või idealistlik. See on formaalloogiline vastuolu, mis minu meelest tähendab, ei tõota midagi head. Mm-hmm. Vaat siin näha tähendab, et Sorokin tähendab, kas unustas midagi või... Mõtles järele vahepeal. No aga kuskil ei ole Sorokin tähendab seletanud, tähendab oma ülemine, kuid ühelt seisukohalt teisele. Mitte kusagil. Mm-hmm. Mitte kusagil. Mõte, kas Karma, kas sulle jäi ka meelde? Oled sa, kuidas, mis sa sellest asjast arvad? Panid sa seda tähele üldse? Ei, ma nii tuttav selle dünaamika nelja osaga ja nende erinevustega või kolme esimese vastuolu neljandaga ei ole, et see on minu jaoks uus tähelepanek või uus teadmine kindlasti, et noh, mida ma mõtlen sinu oma ette, et ja mida ta on natukene väga diplomaatiliselt oma elulus käsitlenud, et kui ta seal Harvardis osakonna juhata oli, et üks tärkav nimi tol hetkel, kes oli noh, sisuliselt siis välja saadetud majandusteaduskonnas oli Pearsons, kes sai väga mõjukaks, kes ilmselt noh, ehitas oma süsteemi, oma teoreetilist mudelit ja no, see struktuurfunktsionalistlik paradigma, see oli väga võimas. Just. Ja noh, seal on Weberi mõjutusi ja noh, seal on see oluline komponent on selles, et ideel, eks ole, ideal, et see on ikkagi nagu noh, kuidagi ankurdatud sinna, et ma mõtlen kõva, noh, mitte kõva elaga, aga vaikselt olen siin mõelnud, et kas see, et ta tegelikult oli kriitiline Pearsoni vast või osas, eks ole, kogu selle mudeli osas, noh, mis on mingil määral ju, ma ei tea, teine tõmmis majandusteoreetilisest mõtlemisest. Et kas seal võib olla nagu väike selgitus sellel terminoloogilisel
terminoloogilises siis muutuses või kasutuses. Et kus kohas peaks olema see? Et noh, et võibolla ta tahtis eristuda personist ühtepidi. Personsil ei ole, tähendab üldse selle suunalist noh, nagu mõttega kusagil, tal on sõnaga ikkagi see ekviliibriumi idee sotsiaalne sõnaga organism on süsteem, mis ole alati taotleb ekviliibriumi ja ka sõnaga Weber, kellest ta on kirjutanud ju eraldi tähendab, kui no ütleme pika oopuse, kes räägime nüüd Parsonsist. Parsonsist, jah. Et see Weber, noh, tegelikult on tal, Parsonsil on ka, minu seisukoht on see, on pigem tähendab, noh, nagu kunstlikult sisse toodud, sest Parsonsil ei ole tähendab mitte midagi olulist Weberiga sisulist seost, vaid Parsonsil oli tähtis Weberi autoriteet. Ja Weber oli autoriteet, tähendab, ja noh, jääb autoriteetiks. Aga selle suure skeemi ehitamise juures, et mis Sorokin Hegelist arvas näiteks? Ei, Hegelit, ta kiidab Hegelit. Ma arvasin. Aga tähendab, teisal ta ütleb jälle, et võrreldes näiteks Tommaso d'Aquino, kuna ma armastan seda itaaliakeset versioone, mitte Aquino Toomast. Tommaso d'Aquino tähendab, et ja ütleme siis kas kohati vist Albertus Magnus ja Augustinus, et need on ikkagi no, tõelised ajud võrreldes Hegeliga. Seda ütleb ka või? No, ta sõnaga katsun üles leida, tähendab, see on, me jõudsime sinna juba, ma vaatan, kas mul on võimalik üles leida, see siin, see on sõnaga, tal on põhimõte, sõnaga, üks põhimõtteid, et tas vaareist, mis noi, tas noi eest vaar. Et tõene pole uus ja uus pole tõene. Ja võtta, siin on tähendab ta kusagil tähendab ei himmel hõrgat, no ei läia üles. Ma vaatan, kus mul mälu järgi. Ma vaatan 110 lehekülg. Mälu ei ole enam see, mis antiik ajal. 110. Siin ei ole veel, aga siin tuleb siis sama idee. Et intuitsioonist ta räägib. See on no, tema toodult tähtis. Ja. See tuli enne sisse ka, eks tuli. Ole? See on, mis nii kiotses mina et, hakkasin. Kui meelelises on tähtis, eks ole, lihtsalt vaatlus, niimoodi, siis idealistikus on juba tähtis, tähendab mõtlemine, loogika ja siis ütleme noh, plus siis tähendab ka see vaatlus ja siis ideelises ehk ideatsioonides on kõige tähtsam kaemus, intuitsioon. Aga see kaemus, mis on ideelises, on religioosne intuitsioon, religioosne kaemus. See on tähendab üks kaval asja, ma arvan, et jõuan seda tagasi. Ütleb niimoodi, et see sama tõsiasi tähendab see intuitsiooni küsimus lõiab objektiivse tõestuse tõsiasi, peab kõik peamised filosoofiad ning humanitaar ja sotsiaalteaduslikud teooriad olid sõnastatud juba siis, kui ei olnud olemas ei laboratooriume, ei statistikat, ei süstemaatilisi vaatlusandmeid, ja. Ega muid võimalusi või mõttele empiilise ja nii edasi. Mis leegel see on? See on 110. 110, jah. Nii, aga siis, vannun ausalt öeldes, sest sõnaga, nii, et siin, mõtta, liiga palju sain need märkmeid teetud, aga mis asi see nüüd siis on? See on Sakspasser on hea ütlemine selle kohta, tähendab, et tas väär eest, mis noi, tas noi on eest väär. Ja see on täpselt see, tähendab, mis sain kätte. 255 lehekülg. 255, vaata, mis siin on. Lõpte lõpuks, citeerin, olid isegi 15 kuni 20 sajandi suurimad filosoofilid süsteemid, nüüd ma ütlen avalt vahele, Hegel käib ka siia vahele, niimoodi filosoofi peamised allmärkused Platoni, Aristotelese, Püha Augustinuse
Aquino Tomose filosoofiale. Niimoodi, ilma Zenoni, Herakleitose plaadi niimoodi, oleks vaevalt Kant ja Hegel, et cetera, et cetera. Et ühesõnaga, no Hegel antakse ka, tähendab, ühesõnaga ilusti teine koht, ühesõnaga. Et kui sakslaste käest küsiti pärast teist maailmas, et mitmedaks jäiteks oli, et sakslased see teiseks jäime. Täpselt on naine küsimaks, tähendab, teelmaati sõnaga, et noh, mitmedaks jäiteks. See on päris vaimukas. Teiseks jäime. Kuidas oleks teiseks jäime? Auinaline koht. Nii et Hegel jäi sinna teiseks, eks ole, kus kalt ja teiseks. Aga kift on ja see, tähendab, et noh, need ääremärkused. Ääremärkused, eks ole, tegelikult siis ütleme no, kõigele sellele, mis juba sisuliselt tehti ära, antiika ja keskajal. See on no. sama, eks ole, et tas noi ehtnist vaadas, vaadnud. No, see lääne filosoofia on ääremärkuse Platonile, ütleb vaite. Aga kuivõrd kirikuisad tulid juba sisse, siis no tema enda juured on ju selgelt, siin on juttu kõleks Aquinast ja Albertus Magnusest ja Augustinusest, aga tema enda ju juured on õigeusus, et sa lugesid elulugu siin veel autoski, kui me tulime, et palju sa sealt nüüd noppisid üles tema ja õigeusu selliseid vist mitte väga, aga midagi no pigem mitte, no selles mõttes, et ta väga, väga mööda minnes mainib seda seda konteksti välja arvatud, kui ta räägib oma varasest noorusest, kus ta siis isa ja venna kõrval oli seal komi mis ta on siis autonoomne piirkond no, ütleme siis oli ta voolukta kubervang vist üks ole, ta oli lihtsalt komimaa no, komimaa mis, see on sada nime tal olnud et kui ta seal siis külas koos isa ja vennaga rändas et neid õigeusu kirikuid seal kõpitseda et seal hulgas ka siis mis tema nagu eriliseks oskuseks oli siis ikoonidega töö et, ikoonide maalimine selle peale oli ta mihkel Isa siis? Ei, õiged õppis seal kõrval. Ja. Sellega ta elatas ennast üldse, et ta sai eks ole oma selle õpinguid, mis ta oli olnud. Ta sai esiteks kodunt putku panna 11 aastasena ja noh, eks seal oli ikkagi perekond aitas ka, et tädid ja nende edasi, et ta päris üksi ei olda ja vend ka kindlasti, aga... Mis see vennas sai, sa tead, et see... Samamoodi alkoholik nagu isa, et need kaardid olid samad, et tal oleks, noh, selles mõttes, me siin enne eetriväliselt rääkisime, et kuidas tema suhe alkoholik oli, et no mina kipun arvama, et see, noh, kui sa näed midagi nii lähedalt, et seal võib olla siis emba kumba, et kas sa lähed sama teed, mida mul tundub, et või noh, ta ütleb, et ta vend läks või siis vastupidin, et sa hoiad sellest eemal, et ma olen tema püüdlikusest ja soovist selles sotsiaalse redelil edasi pürgida kõige kiuste. Ma arvan, et ta oli ikkagi üsna noh, hoidis väga kaugele sellest, et tubakaga ta mainib, et ta tegi tutvust vanglas, kus ilma sellet noh, või kus tal see nagu kätte toodi, aga tagasi õigeusu teemate juurde, et ta mainib, noh, oma isa kohta ütleb niimoodi, et kuigi isa nagu neid õigeusu pühasi nagu tähistas, kirikust ta regulaarselt ei käinud, et isa väide olla, et veedab nagu oma suure oma ajast kirikutes, et tal ei ole vaja täiendavat siis kirikus käimist ja et tal on nagu noh, see suhtlus võibolla mingis teisel tasemel jumala ja religiooniga, et aga ta enda nagu sellest religioosset tausta eriti sisse. Ta seda väga ei rõhuta. Noh, ainult ühes kohas ma sulle mainisin ka, kus ta seda võibolla... Ta Sorokini rõhuta oma tausta religioosselt. Just. No, seda ei olegi vaja rõhutada. See tuleb igalt poolt välja. Mm-hmm. See tuleb igalt poolt välja. Mulle ka tundub, jah. Seda üldse vaja rõhutada. Ma siin selle tõuna. See tähendab, tuleb tema kontseptsioonist välja, ta jääb selle juurde lõppu nii, tähendab, tema on ikkagi, tähendab, sõnaga see sama, tähendab, isa, poja, püha vaimu nimel, tähendab, ja õnnis on see, kes tuleb, tähendab, issanda nimel ja aga ta lihtsalt, ma jõuvan selle juurde, tähendab, ilusti põimib selle, tähendab, ka oma viimasesse kontseptsiooni sisse, nii et tegelikult, sõnaga, no ma jõuvan selle juurde. Mm. Et ei ole ka vaja rõhutada.
Mm-hmm. Ja see oli, tähendab, noh, üks neid iseloomulike jooni, tähendab, et Sorokin oli, tähendab, üks neid suuri teadlasi, kelles oli ühendatud religioosne ja akadeemiline, tähendab, suundumus. Mm-hmm. Ma ei teagi teisi. Ja. Profet ja akadeemik. Mm-hmm. Ta, no ise ma arvan, kujutas sellest ka väikse moosesena. Aga sa ütled siis, et eluloos ta seda otseselt ei kirjuta? Ta ei, no ta räägib kõigest muust. Noh, ta on, see on natukene nagu oma naisestki. Ta räägib eluloos õige põgusalt, mainib teda naist, et ja sama on tal jumala või religioossusega. Ta võtad seda Long Journeyt, jah? Jah. Ma olen sa venekeselt Tanja Zorokat, mul ei ole ingliskeelset kätte sattunud. Mõnda tõlge on ilmselt, ma arvan, on adekvaatne. Jah, see on huvitav. Mulle tundub ka, et selles lauses midagi on, et ta ei rõhuta oma religioosse tausta, sest see tuleb igalt poolt välja. Et ta annab alun sellele värvi juurde. Kui selle teemul tuleb jõudsime, tähendab, siis selles mõttes tähendab, see sai talle ka mingil määr saatuslikuks. See on see, tähendab, mis pärast ta tundis surve all olevat, eks ole, kogu aeg, sest seda tunti, et temas on see tähendab, vene õigeusu alge, tähendab, see ei ole kuhu ei kadunud, kuigi tähendab, akadeemiline, tähendab, see tugev krohv on peal, aga all on ikkagi, tähendab, vene kiriku kellad, eks ole, tähendab. Ja päris hea, jah. Ja. Aga selles mõttes, et täpselt nagu vastupidine näide, tähendab, kui võrda Max Weberiga. Aha. Max on ise öelnud niimoodi, et ich bin religiös unmusikalisch. Tema on ise öelnud, eks ole. Aha. Ma olen ebamusikaalne, jah. Ja. Mul tuleb ka meelde seda. Ei ole seda kunagi öelnud, sest siis ta oleks valetanud. Mhm. Aga Maxi polnud vaja valetada, sest tema tõesti, tähendab, ei olnud eriti musikaalne religioosel ja see tuli tema uuringutele kasuks. Sest religiooni sotsioloogia, mis on ju Weberi, tähendab ju see kern, tuum, kes ole kõik ülejäänud sotsioloogiad, nagu ladestuvad selle ümber, see on ju, noh, ütleme, see nõuab, et uurija oleks akadeemiliselt erapooletu. Mm-hmm. Et see tema konfessioon, ise kui tal on see, et ei mõjutaks. Aga Weber, noh, ta oli ilmselt, ta vist formaalselt oli, tähendab ka vist luterlane, tähendab, ma ei õigesti mäletanud. Aga ta on jah rõhutanud, et mis pinna religias on musikaalis. Ja. Et noh, kui siia lisada, et ainus koht, kus mis mulle meelde jääb, kus ta sel religioossud natukenegi mainib on selle Harvardi osakonna asutamine ja siis need sise debatid, et mida siis uues osakonnas ja noh, valdkonnas siis õpetama ta toob seal maini välja, et noh, muuhulgas, eks ole, otsustasin nad õpetada ka ajalugu, aga siis eraldi mõttekriips seal hulgas religiooni ajalugu, et noh, noh, väga, väga kaudselt kui üldse, et noh, see võib olla tõesti väga, noh, soovitult alla surutud mitte näidata nagu seda religioossuse poolt oma eluloos, et noh, võibolla see on niivõrd tema jaoks niivõrd privaatsfäär nagu nainegi, kellest ta, noh, ma räägin, ta räägib suvalistest ülikooli sõpradest rohkem kui oma naisest oma eluloos, et seal tõenäoliselt on midagi, jah. Aga see mulle meeldis, mis sa enne, kui sa ütlesid, et tõitsin, et mis selle ideatsioonilisele siis otsisid sünonüüme, see ideatsiooniline, et see on selline ideeline, aga ka jumalik käis läbi minu. Ja Sorokin jaoks küll, jah. Sorokin, eks ole, kasutab veel ühe sõnaga mõistet absoluut, aga absoluut ma ei ole leidnud, tähendab kusagil, et Sorokin annaks mõista, et absoluut oleks midagi muud, tähendab kui jumal. Tema jaoks on absoluut lihtsalt jälle väikene, tõneb siuke nõks, et mida kasutada kogu aeg Jumala nime. Ja võibolla, ma jällegi võibolla mõtlen kõva äälega siin, aga... No selleks saada ongi. Sorokini, noh, nähaks, et üks panus ja ta Harvardis ka asutas eraldi uurimiskeskus, mis oli altruistliku armastuse uurimiskeskus. Mm-hmm. Ja võibolla seegi võibolla tegelikult varjatud viis noh, uurida neid religioosseid teemasid, mis on võibolla... Absoluutselt kindlad. See nii oligi. Siin ei ole vaja kahtlustada, tähendab, on ju ilus ütles, et ei ole õige kahtlustada kedagi, kui oled tema süüst täiesti kindel. Ja.
nüüd tulles tähendab selle keskaja juurde veel tagasi, tähendab me ilmselt sinna ei jõua, meie aeg tähendab tiksub omasoodu, et Sorokini jaoks see keskaeg oli väga tähtis. Aquino Toomas ja kõik teised, keda siin no, Augustinus ka, eriti Aquino Toomas. Mulle meil Tomaso Aquino. Ja ta kogu aeg rõhutab ja ütleb, et see oli juba tähendab idealistlik käsitus, kus sõnaga siis suur mõtleja Tomaso tähendab ühendab siis kaks tõde. Kaks siis religioosse tõe, ideelise tõe ja tähendab siis juba meelelise tõe. Aha, ta näeb Toomas selles rollis. Ja. Ja meelelise tõe ja tähendab sinna veel siis ka loogilise tõe, sest no Toomas oli ju, Tomaso oli ju tugev loogik. Noh, tegelikult skolastik. Ta on väga tugev loogik. Et kõik ühendab need ilusti. Aga tegelikult sõnaga Tomaso ei ühendanud seal suht midagi harmooniliselt, nagu tähendab Sorokin räägib. Tomaso oli puhtalt ideelise platformi mees. Mm-hmm. Ma toon siin tähendab ainult ühe. Ta siteerib siin tähendab seda Tomasot. Ja no, püüdes jätta nagu muljetus, aga Tomaso jaoks kõik need tõed, see on aga meeleline ja siis tähendab loogiline ja tähendab siis ütleme siis kaemuslik, jumalik, et need on omal ühendatud tal. Ei ole ühendatud. Tähendab, on ühendatud küll, aga mitte nii harmooniliselt, tähendab nagu Sorokin, vaid hoopis harmoonilisemalt. Vaid nimelt, eks ole, Tomaso jäi lõppu nii tähendab ideelise tsükli meheks, ja teistmoodi poleski saanud, muidu oleks ta ketseriks kuulutatud. Puht loogiliselt võttas juba. No võtame tähendab siin no, Tomaso ühe väljendi. Tema sellest... Tal oli nii kui nii pahandusi, eks ole? No tähendab, aga ta tehti ikka ametlikuks filosoofik, tähendab niimoodi, et no, need pahandused tähendab, kui üldse olid, ma ei tea. Minu arust olid pärast surma oli. Aga, ei ole kuulnud. Jah, aga seda... Omne verum, a quo cumque dicatur a spiritu sanctu est. Et suvaline tõde, eks ole, üks ta puha, kes seda öelnud ka ei ole, on pärit pühast vaimust. No, mis me veel tahame? No, Sorokin on lugenud, tähendab... Absoluutne tõde on pärit pühast vaimust, ütleb Toomas. Ei, suvaline tõde. Suvaline? Ja omne veerum. Aha, suvaline. No, kui, ütleme, jah, üks kõik, mille tõde, eks ole, omne veerum. Ja Sorokin on lugenud, tähendab, Aquino Toomast, Tomasotas, täpselt nii, nagu talle sobis. Ja teine, eks ole, tähendab, nüüd mis puhutab seda, nagu oleks siis see loogiline tõde ja siis jumalik tõde olnud nagu kuidagi jälle tasakaalus ja harmooniliselt ühendatud, eks ole, dictum est autem, quod veritas per prius est in intellectu, et per posterius in rebus secundum quod ordinatur ad intellectum divinum. See on siis lühidalt just niimoodi, et üks ta puha, kuidas me ka ei vaata jälle, nad tõlgimist on niimoodi, et siin, see on nüüd Aquino sõnaga tsitaad juba Aquinost, et ma siis katsun tõlkida, et me oleme öelnud niimoodi, et tõde resideerib või on sõnaga on peidus kõigepealt intellektis ja see järel oles asjadest vastavalt, eks ole sellele, kuidas jumalik intellekt on nad jumalik intellekt on nad suhestanud. Niimoodi. Kõigepealt, eks ole, jumalik intellekt on pannud intellekti, tähendab, mõistusesse, aga see on jumalik intellekt, mis on määrab, eks ole, ka selle tavainimese intellekti. Ja, see on osaduse printsiib. Siin ei ole mingit kahtlust, sõnaga, et jumalik intellekt plus siis tähendab püha vaim, mis vahendab, eks ole, et need määravad ära kõik muu. See on hästi lihtsalt. Aga Sorokin on tähendab, ma ei tea, mis ma olen lugenud seda Aquino Toomast, igatahes ta on teinud selle suure panuse, aga tähendab minu mõelest täiesti valel inimesele. Aquino oli tähendab ideelise tsükli mees, no see tsükkel kõlab ka osalt, tsükli mees, aga mõnes mõttes tsükli mehed ongi suksed mehed, tähendab, et nemad ei saagi sellest välja. Ja kui ma jälle hakkas mõtlema, kui lugesin seda tsüklilist teooriat, mul mõtlesin, et tsüklimed ongi sellised mehed, kui neil hakkab see idee meeldima, nad ei saa sellest enam lahti. Nad hakkavad, eks ole, tähendab otsima, kus suures Sorokin ju tegelikult lõpuks ütleb lahti oma tsükli ideest. Selles ongi küsimus, ma jõuan sellene.
Võt niimoodi nüüd siis, ma ei tea, kuhu me nüüd jõudsime. Jõudsime siin nüüd tähendab natuke Aquino Toomase personaalküsimust, et lahendada. No Toomas ta hindas kõrgelt. Jah, aga tähendab... Ja arvas, et ta võttis kokku siis selle meelelise, loogilise, selle ma panin kirja, et... Kõik tõed ilusti kokku, eks ole, jah. Aga see enn väidab ja ma, see tundub usutav, et Toomas oli ikka ideelise. Absoluutselt kindlalt. Ja pigem selle apoteoosi. Jah, ma ei kahtlas sellest mitte üks põhjus, sest ta ei oleks saanud, annab Tomaso kõik need sõnaga oopused loeti väga teraselt, tähendab dogmaatikute poolt läbi, tähendab, ja tähendab kiidet teaks. Ja Tomaso ei oleks sest kadalippust pääs, võtna puht loogiliselt juba. Ja. Kui ta oleks sõnaga seal mingid ketselike vigured, eks ole välja pakkunud. Ja. Aga see, kui ta oleks pakkunud välja mingisuguse kas või õhkõrna tasakaalu, ütleme siis intellektuaalse, tavalise, inimlikult intellektuaalse, loogilise ja jumaliku tõe vahel, mis on antud meile tähendab siis kõrgelt ülevalt, siis oleks ta läinud tuleriidale. No jah, mis morvis ja kõik seal on. Ma ei tea, tähendab, see on, aga noh, ma olen, noh, vaadanud, ma seda Aquinot vaatasin just selle pärast, et Sorokin jaoks seda ilmust tähtis, tähendab, ja ma lugesin seda ladina keeles veel, tähendab, purssisin, tuletsin meelde, tähendab, ülikooli õpitud ja siis seda aega ma siin Kalvinit tegin sõnaga Weberiga seoses ja noh, võtsin, ma ei saa teistmoodi kudagi sõnaga sellest aru saada. Aga ütleme, kui nüüd vaadata seda Sorokini traditsiooni sotsioloogias enne ja pärast, et kas, kes seal, no siin on mitmed nimed läbi käinud, aga kes seal võiksid olla sellised ingesugulused enne ja pärast selle põhjal, mis te olete lugenud? Pareto. Pareto, jah. Pareto kindlasti. Pareto mainib ka just nimelt kusagil tsüklimeeti juurde. Ja tähendab, Pareto on ju ilusti öelnud, tähendab sõnaga, et kus see siin on. Siis sõnaga, see ei ole see, ei ole see. Nüüd on tekkinud eeskujulik segadus siin juba. Nii. Così nascono e si perpetuano le oscillazioni, che tanti mai secoli si osservano tra lo scetticismo e la fede, tra il materialismo e idealismo, tra la scienza logico-sperimentale e la metafisica. See on siis lihtsalt, et näeme kogu aeg tähendab pendliikumist sõnaga siis skeptitsismi ja usu vahel. Ja see on nüüd Pareto siis? Pareto. Pareto, paragraaf 1680, no tämal on... Pendel liigub usu ja skeptisimi usu ja skeptisimi vahel, jah. No see hakkab ju väga sellega. Jah. Tratatu di sociologia generale. Ja ta mainib seda uhkusega oma eluloos, et kuigi seal sõdade vahel oli ja revolutsiooni käigus oli lääne kirjandust raske kätte saada, aga siis... konkreetselt Pareto töö ta sai kätte ja seda räägib eluloos ja eluloos ja räägib ta veel Paretos midagi ei mitte rohkem et aga lihtsalt toob nimeliselt tema välja selle et aga samas ta ju kõiki neid 20. sajandi sotsioloogi pea kellekssega milleski tähendab eks see tuleb natukene võib-olla ka sellest et see disipliin oli uus kui ta seal San Pedro's oma haridus sai ja oma selle nii-öelda magistri kraadi või tegelikult siis kandidaadi kraadi mis hiljem osutuseks doktori kraadiks selle juures ta räägib kuidas teda ikkagi suunati kuna ta huvitas kriminoloogia siis et need kolm juhendajat olid tegelikult kõik õigusteadlased ja ikkagi pigem tutvustasid talle siis õigusteooriat või õigusteadust kui sotsioloogiat. Et see on kõik ikka natukene ise õpitu ka, mis teeb tast ilmselt natukene huvitavama sotsioloogi kui need, kes on tavapäraseid... Konveieri pealt tulnud. Et selles seoses ta ei viita väga, väga Paretole, aga selge on see, tähendab, et siit ta on saanud mingisuguse tugeva impulsi. Teine muidugi või täpselt esimene on kont. Tema sõnaga konti tähendab
triaad, nagu mina olen siis ka öelnud, kolme staadiumi seadus. Ah, muidugi, jah, seal on ju ka... Ja esimene teoloogiline staadium on ju puhtalt, eks sa oled tema ideeline. Aga Comte'il on asi vist lineaarne, seal ei ole mingit sükkiteks. Tähendab, et tal on, jah, ütleme pigem, nii. Pigem, tundub mulle. Ja, muide, eks loogiline on ka lõpus lineaarne. Ah, nii. Ma selle juurde ehk jõuan. Seal on niimoodi, tähendab, et siis Comte'il on, jah, tähendab, graf, prantskeeles, on siis kõigepealt teoloogiline, metafüüsiline ja siis positiivne, ehk positiivistlik. Ja esimene, ehk siis... on ju puhtalt, kas ole ideeline, kas ole materiaalne ja oma tähtsust, preestrit on põhiseisvust, nii edasi. Ja siis viimane, ja. See positiivne staadium, see on jälle, kas ole midagi, see, millele sõnaga Sorokin teeb panuse tulevikus, et altruism, harmoonia, kõik muud tavalised, kas ole, mida ta ennustab. Niimoodi, et ta on siin võtnud, ega ei saagi võtta, tähendab ühelt autorit liiga palju, ta on saanud ideid Comte'ilt, Paretolt, arvan, Tolstoilt ja veel ühelt, Tolstoi kindlasti. Ja veel ühelt, mis minu jaoks oli, või kes minu jaoks oli üllatus, jõuame nüüd siis lõppu. Sorokin oma elu viimastel aastatel oli väga palju lukenud, nii väidetakse või luges, siukest meest, keda tuleks sõnaga pidanud maapõhjani sarjama, kes on sõnaga öelnud, et Jumal on surnud, eks on kirjutatud Antikristuse ja asja. Eks ikka vana hea Friedrich. Jah. Ah, Nietzsche ta siis mainib ka. Jah. Ja mis ta siis teeb oma tähendab selle sama long journey lõpus. Päris lõpus kohe. Ütleb niimoodi, tähendab, et kui ma nüüd leiaks üles, ta tsiteerib Nietzschet. Korraks võtan, sa reageerisid ka armas Tolstoi peale, et kas sul ei meelde midagi nii kaugu enne otsib? Noh, eks see on viis, kuidas ta võibolla... No, sa räägid eluloos praegu, eks ole, nii? Tuli seal pitaga midagi ette? Noh, et selles mõttes, et eks ta ütleb, et ta on seda lugenud, eks ole, ja see on võibolla ka üks viis, kuidas ta seda seost religioossusega noh, maskeerib või noh, et... Midagi konkreetselt ei tule Tolstoist ette praegu seda. Rohkem mitte. Aga Tolstoi nagu arvatakse, et avaldas talle tohutud mõju üldsuunitluse välja kujundamisel, eks ole, tähendab kogu see altruism, et eesmärk on Jumal ja tähendab tee selle juurde on armastuseks ole. Kõik see on Tolstoi. See on puhast Tolstoi. Aga tähendab nagu öeldakse, et kõik teed viivad Rooma. Mis siis tähendab niimoodi, et noh, et Spengler jõudis Nietzscheni, Sorokin jõudis Nietzscheni, Foucault jõudis Nietzscheni. Ma teen kõrval võike. Aga võitav. Foucault on ju tähendama viimases intervjuus. Ma teen kõrval võike. Mm-hmm. See oli 29. mai 1984. Ütleb niimoodi tähendab, et ta alustas ensõnaga Hegelist, siis jõudis Marxini, loogiline. Ja siis hakkas lugema Heideggeri. Ütleb, et neid märkusi, mis ta tegi, on tonnide kaupa. No ta liigaldab. Ilmselt liigaldab. Ja see ütleb niimoodi, et Heidegger on just sõnaga määrav olnud minu filosoofilise maailmavaate kujunemisel. Ja siis nagu kõikidel... Sealt on ju Nietzscheni, jah, ma näen sealt loogikat. Ja suurtel inimestel kombeks, eks ole, ütleb niimoodi, aga ma tunnistan, Nietzsche on olnud veel tähtsam. No kurrat, mina ei saanud otsa kokku. Kui tähendab, Heidegger on olnud määrav ja Nietzsche on olnud veel tähtsam. Ma ei saanud otsa kokku, aga no olgu, Foucault on Foucault. Niimoodi, et Sorokin jõuab ka Nietzscheni. Ma ütlen, et see on aga mees, kes hakkas talle meeldi ja mitte sellepärast, et see on öelnud, et Jumal on surnud. Ma huvita. Kortist toot ja siis see on aga antikristus, vaid hoopis teise asja pärast, üli inimese pärast. Üli inimene pakkus Sorokin huvi siis? Ma arvan küll, sest see on aga kui... Sorokin ütleb oma long journey lõpus, ütleb niimoodi, et kus ta siis räägib, et ta kardab, eks ole meelise kultuuri koledat lõppu, aga loodab ikkagi, et noh, tulevad jõud, kes sõnaga ikka hoiavad selle ära ja nendele jõududele tähendab ta siis noh, hoiab pöialt, nagu öeldakse, sitkust ja jõudu soovib. Ja siis aga praegustele inimestele tuletab siis meelde Nietzschet, kus siis ütleb, et siis Nietzsche ette määratus praegustele inimestele. Kaasaegne inimene on häbi. Inimene tuleb ületada. See on siis nüüd täpselt, ta tsiteerib, eks ole Nietzschet. Ja mina nüüd siis tõlkisin selle Sorokini nüüd siis, kes just kui tsiteerib Nietzschet. No Nietzsche seda ei ole öelnud.
aga Nietzsche on öelnud küll midagi muud. Aga põhimõtteliselt see on see sama. Kuigi ütleme, no, Sorokin on siin kombineerinud Nietzschet, eks ole, on võtnud siin antikristusest, tähendab, ja tähendab ekki omast. Ja. Ich lehre euch den Übermenschen. Der Mensch ist etwas, das überwunden werden soll. Mm-hmm. Was habt ihr getan, ihn zu überwinden? See aga, mis see viimane laus oli? Ei, überwinden. Überwinden küll, aga see oli, mis vas saab... Ja getan. Ihn zu überwinden. Et ma olen, ma õpetan teile üli inimest. Mm-hmm. No see on Nietzsche. Ja ma tean, mina nüüd citeerin, citeerin Nietzsche ennast juba. Ja, ma räägin. Mitte Sorokini, Sorokini versioonis, kes mm-hmm. on Nietzsche, eks ole, noh, sõnaga seal natukene... Mudinud. Kombineerinud, vaid citeerin Nietzsche ennast. Ja. Et ma õpetan teile üli inimest. Inimene on midagi, et vas, mis on, tuleb ületada? Et mis tuleb ületada? Või keda tuleb ületada? Mm-hmm. Tas überwunden werden soll. Mida teie olete teinud, et teda ületada? Aha, ma saan aru, jah. Was habt ihr getan in zu überwinden? Mensch, niimoodi. See on, tähendab, ja see on Saratustal päris alguses kohe seal. Mitte päris alguses, aga praktiliselt seal kusagil teisel leheküljel. Ja see on ju midagi Apollo ja Dionysuse omavaheline, eks ole vastuolu, omavaheline kemplamine, see, mis sobis väga hästi, tähendab Sorokini meelelise ja siis tähendab ideelise jaoks sõnaga Dionysus kui meeleline ja Apollo kui ideeline. Eks ole. Mm-hmm. Ja. See on teine asi, mis tal ilmselt võis meeldida. Nii et vaatamata sellele, et Nietzsche on, tähendab, üks kõige jõulisemaid, tähendab, Kristuse eitajaid, tähendab, ma arvan, et umbes sama jõuline võis olla Köbelsi kõne sportpalastis 18. veebruar 43, tähendab, mis oli Kristuse vastu ka suunud, kõige jõulisemaid, tähendab, mäejutluse ümberlükkamisi. Et selle sama mehe on Sorokin oma elu lõpus võtnud ja tõstnud kilbile. Friedrich Nietzsche. Tema Saratustra. Eeskelt. Kas sulle eluloost ei Nietzschega seoses midagi meelde või jõudnud? Me ei küll midagi viidet ei meenu. Aga Köbelsi kõne siis oli Kristuse vastu... No, tähendab, ei, ta ei olnud tähendab otsaselt Kristuse vastu, aga ta oli tähendab noh kaudselt sõna mehejutluse, noh, mehejutluse ideede ja väärtust ümber lükkamine. Mm-hmm. Ma olen kunagi Vikerkaares kirjutanud Köbelsi, tähendab selle Köbelsi tingis. Mis numbris see või mäletad? Vikerkaares see oli 1993 number 2. Aha. Nationaalsotsialismi enesetunnetus Joseph Köbels. Et see on tähendab üks kõige jõulisemaid mäejutluse ümber lükkamisi, noh, minu mõelest kogu ajal vältel. Aha. Mitte otseselt, aga tähendab sõnaga, noh, sisuliselt. Jah. Volti, ja nii edasi, nii edasi. Mm-hmm. Et Foucault ja Sorokin ja Spengler saavad lõpuks Nietzsches kokku. Aha, te kuvitame. Foucault... Spengler, no Spengler on ju ilmselt Nietzsche maju all. Mm-hmm. Ja lõpus tähendab, ma ei tea, kas varem, enne tähendab oma viimaseid eluaastaid, biograafid märgivad, et just viimastel aastatel tähendab, kui ta oli jälle isolatsioonis ja noh, pettunud kõiges, et sai tale Nietzsche armsaks. Ma ei usu, et Soroki Nietzsche varem oli tundmata. Eriti just tänu sellele, et Nietzsche oli tähendab ägelat Kristuse vastu võidelnud. Aga tähendab, et ta lõpuks, eks ole, jõuab oma suurima vaenlase juurde, tähendab niimoodi. Vot see on tõeline kristlik armastus. Hmm. Sorokin hakkas Nietzschet kristlikult armastama. See on väga huvitav teekond tõesti. Ja no õigesti tegi. Ja. Eks Nietzsche oli ka üks veidrik, tähendab. Ja tähendab no, või veel. Ja see neid ka kindlasti ühendas. Jah. No, aga meil on siin nüüd jäänud pool tunnikest natuke vastu rohkem, et hakkaks siis vaatama kuidagi sinna lõpupoole, et Sorokin ja tema tähtsus tänasel päeval, nagu ma ütlesin, mina avastasin ta enda jaoks vaevalt 3 kuud tagasi ja noh, selles me rääkisime Karmoga siia sõitis, et ega teda ju praegu no, sina avastasid siis 10 aastat tagasi, eks, et praeguses peavoolust on ta täiesti väljas, või noh, kas täiesti väljas, aga et noh, tõenäoliselt tänu
tänu Ennule me temast siin siis räägi , noh , mina leidsin küll teist teed pidi jõudsin sinna , aga et tänapäeva sotsioloogia ja Sorokin , et vot siin on , tähendab niimoodi , et võtaks selle selliseks üheks lõputeemaks . ühesõnaga , enne kui sinna jõuda , ma tahaksin veel , tähendab , viidata ühele asjale . Et kuivõrd Sorokin tegi neid eksirännakuid ja lõpuks siis leidis , et ei pea tulema mitte kindlasti ideeline , vaid võib tulla ka idealistlik , ja siis lõpuks ütleb , et tuleb võib-olla hoopis integraalne , mis tegelikult siis ei ole midagi muud kui seesama idealistlik , ainult et natuke juba ümber sõnastatud , ehk siis uus idealistlik . Ja siis ma ütlen , see uus idealistlik ja siis integraalne on üks ja seesama . Et seal on siis harmooniliselt koos see , mida tegelikult ta omistab juba Aquinole . Meeleline , siis loogiline , mõistuslik , eks ole , ja kaemuslik , intuitiivne . no seda ta räägib kogu aeg , et nad ei püsi hästi koos , aga et aga et seal nüüd , eks ole , see on nagu need Platoni kolm hobust , mulle tundub . integraalses süsteemis nad saavad kokku . Ja mismoodi nad saavad kokku ? Aastal 1960 ilmub sihukeses ajakirjas nagu International Journal of Comparative Sociology , jaanuar 60 ilmub üks Peter Sorokin Mutual Convergence of the United States and the USSR to the Mixed Social Cultural Type . Ja siis leiab . palun veel pealkiri , kuidas sa alguses olid ? Sorokin , ühesõnaga mutual , ühesõnaga mutual . seesama , jah . väga huvitav . mina igatahes olen šokeeritud , kui ma seda lugesin . et Sorokini eksirännakud ei lõppenud sugugi sellega , ma ei jõudnud siin tegelikult veel paljudes asjades rääkida , aga no ma ütlesin , et kui hakkasin neid märkmeid tegema , siis ma taipasin , et 2 tundi tähendab , ühesõnaga , et seda on harmetult vähe . aga tähendab , noh . eks me saame jah , paratamatult siin mingeid asju markeerida . ja siis , milleni siis Sorokin jõuab ? ma ütlen hästi lühidalt , katsun sõnastada , et nähes , et kõik need tema prognoosid ei ole päris hästi täide läinud , Sorokin siis nüüd ütlebki , et see integraalne , see , kus kõik need kolm väärtust , ühesõnaga siis meeleline , loogiline , religioosne , intuitiivne , on omavahel ühendatud , et need saavad kokku nüüd selles integraalses tüübis ja see integraalne tüüp kujuneb sel teel , et kaks suurt rahvast , kaks suurt riiki lähenedes , konvergents , lähenedes teineteisele , lõpuks , eks ole , muutuvad aina sarnasemaks ja sarnasemaks ja siis need tema ideed realiseeruvadki selles nii-öelda ühinenud siis Ameerika-Vene superriigis või superühiskonnas , mis siis enam pole mitte Ameerika-Vene , vaid lihtsalt siis juba integraalne ühiskond , millele siis kõik , kogu maailm tuleb järgi , igaüks isemoodi . ja minu jaoks on see šokk , me näeme , eks ole , 1960 on see , jah . kuidas praegu , ühesõnaga , üks nendest suurriikidest liigub , tähendab , edukalt mongoli-tatari demokraatia suunas ja barbaarsuse suunas tagasi , ühesõnaga , et Abelande Vah , barbaarne , mida on komme , see kogus on , tähendab ka , et ärka õhtuma , barbarid on jälle ukse taga , see oli see üks see suur rahvusriik , mis pidi siis lähenema ja kaotama ära kõik pahad jooned , nagu Ameerika riik ja ühiskondki , ja ainult valitsused pahad , aga progressijõud olid tegevuses , toimetasid , eks ole , ja progressijõudude vääramatu , kui tuleb sõda vahele , valitsused , eks ole , pahad võivad sõda ju alustada , kui progressijõud saavad rahulikult toimetada , siis tulebki integraalne ühiskond , mille näidis on kõigepealt siin ja maailm järgib seda eeskuju . Kas see artikkel sulle , tuleb sulle see kusagilt ka ette , tuttav ette ? Ei , ma ei ole seda , eks ta on palju kirjutanud , et siin tema siis tal on omanimeline fond , mis püüab tema intellektuaalset pärandit elus hoida , et seal märgitakse , et ta on suhtnud elu jooksul 2000 artiklit kirjutada lisaks nagu raamatutele , eks ole , et ta jõudis palju , et aga noh , see eluloos ta mainib tegelikult , et ta kirjutas Kennedyle nagu isiklikult , et püüdes teda nagu manitseda mitte sõtta minema Venemaa või noh , seda nagu Nõukogude Liidu sõjalist konflikti , vaid otsima nagu rahumeelset lahendust , et see haakub sellega , mida Enn siin just mainis ,
et ja noh kusjuures ta oli veendunud, tähendab, noh, kindel, et see Kennedy ei jõua, aga siis ütleb niimoodi, et ehk mõni Kennedy nõunik, kes siiski loeb läbi ja annab selle sisu, tähendab, presidentile edasi. Aga minu teada see ei ole kunagi jõudnudki, tähendab, Kennedy. Noh, ilmselt. Ja, aga ma loen nüüd inglise keeles ette, tähendab, selle, mis võtab nüüd kokku nagu mõnes mõttes selle visiooni, millest ma siin rääkisin. Sõnaga, et nüüd siis see ilus suur sõnaga integraalne ühiskond, mis ennem oli siis tähendab nagu aina paremaks muutu, mis koosnes siis ainult Venemaast ja siis Ameerika Ühendriikidest, mis said aina paremaks ja paremaks tänu progressi jõudule, et see siis on tekkinud ja siis on nüüd niimoodi, mis jäädab, each country will be building this new order in its own variation and each variation is likely, pange lähele, to be nobler, more creative and better than most of the previous social cultural orders in human history. Et kõik sõnaga, need, mis tulevad need ühiskonnad, need on paremad, sõnaga õilsamad, kui loovamad, kui need ühiskonnad, mis on kunagi maailmas varem olnud, mida on nähtud. Hmm. Väga ilus, väga ilus. Aga jah, mida selle... No eks ta oli ju, see viitab natukene sellele, et lisaks sellel ta oli no, sotsioloog ja teadane, ta oli ju ikkagi aktiivne ka poliitikas ja seal, no, ta ju see ta pahandust nii Venemaal, ta oli Venemaal viis, eks ole, Anglani välja, et temas oli see, et ta no, maailma parandajat ja soovi ikkagi käsi külge panna riskides oma elu ja no, kõige muuga, eks ole, et ühte asja tähendab, nüüd tahaks veel öelda, et see kõige keerukam küsimus on nüüd tähendab just see tõe küsimus, kuidas nüüd ühendada seda religioosset, intuitiivset, kaemuslikku tõde, tähendab nüüd siis selle ühelt poolt ja tehelt poolt siis meelelise plus siis loogilis intellektuaalsega. No see on see integraalne tõde siis. Ja võt, siin ongi nüüd niimoodi, et Sorokin arvab, et intuitsioon on see võlusõna, mis aitab teid ühendada. Ta teeb siin väga oskusliku ratsukäigu. Ta räägib sellest, et on olemas intuitsioon, üks teaduses. Mm-hmm. On olemas religioosne intuitsioon. Mm-hmm. Ja kahe intuitsiooni nominaalsest sarnasusest, nimelisest sarnasusest lähtes, leiab on võimalik täiesti need ühendada, aga see on nominaalne, see on formaal ühendamine, sest need kaks intuitsiooni olid ja jäävad täiesti ühildamatuteks. Religioosne intuitsioon, mis tuleb meile prohvetite läbi, ei ole ühildatav selle intuitsiooniga, mis oli, ütleme, seal Poincaréel või kellegi teisel, eks ole. No mitte kuidagi ei ole. Ainus võimalus tähendab ühendada seda või viia see teaduslik või ütleme siis akadeemiline intuitsioon, no on tavaline intuitsioon veel, aga ütleme teadlaste intuitsioonist räägib selliti palju, Sorokin räägib, eks toob näidida, vaid see on niimoodi tähendab, et me jõuame jälle Kanti praktilise mõistuse kriitika juurde. Aha. See on niimoodi lihtsalt, me postuleerime Jumala, kes kannab selle eest hoolt, et teadlased usuksid, et on olemas mingisugune kõrgem jõud, mis annab nende tehtud teadusele ka mingisuguse erilise seni nägematu jõu. See on Kanti praktilise mõistuse kriitika. Kritiik, der praktischen Vernunft. Teist teed ei ole. See on see sama, mille kohta tähendab Bulgakovi meistris ja Margaritas Voland ütleb sõnaga, kui ta omiku endal oli Kanti juures, et olete sõnaga kirjutanud midagi hirmus segast, eks ole, tähendab. Et see näib, eks ole väga tark, aga ta on hirmus segane. Ja tähendab siis, noh, ütleb perioos, et Kanti juures sõnaga omiku endal, tähendab sõnaga ja siis näitab sõnaga Ivanus, kelle on loll, eks ole. Aga Voland oli tõesti seal Kanti juures, tähendab. Ja kui juba meestest ja Margaritast juttes on, aga et seda minu silmad vist ei näe, et see tippteos ka kunagi tõlgitakse eesti keele korrektselt ja täielikult. Hmm. Seda senimane ei ole. Vene keeles ka ei ole. Üks tähtis lõik on välja jäetud ja
muus osas on eestikeelne tõlge täpselt selline, nagu on tõlkid. Nagu meil üldse on sõnaga, et tõlgib iga üks, kes tahab ja tõlgib nii, nagu tahab. No jah, aga mis moodi see teismoodi saaks välja näha? Lihtsalt tuleb korralikult tõlkida. Jah, muidugi ei tingimata ei välista teine teist. See tõlkega tähendab seda sama asja juures siin. No ma toon ühe näite. Et mis mulle väga meeldis. Tonner vett. Alati loengu lõpus ka, tähendab, eks ole. Kui mul on mingi suur raamatute pakett üle ees, tähendab, siis ma lõpuks, eks ole, tähendab, see on täna päris sotti, tähendab. Niimoodi. See on siis nüüd tõlgetust. Kui näiteks on tõlge eesti keelde, on tõde, on vaimu ja mateeria võrdsus, Aquino Toomase käsitsus. Noh, siis ma ütleksin niimoodi, tähendab, et jah. Tegelikult on ta midagi muud. Tõde... Kuidas see oli tõde? See on nüüd siis, ütleme, me kriisi tõlge näiteks lehekülg 117. Mm-hmm. Ja, et tõde on vaimu ja mateeria võrdsus. No, korrati põrgus sellega, oleks isegi marksistid nõus. Lehekülg 117. Jah. Aga see on siis, noh, jälle see on Aquino. Jah, veritasest see on mul ka välja siin. Adekvaatsio rei et intellektus. Veritasest adekvaatsio rei et intellektus. Aga see tähendab niimoodi, et tõde tähendab asja ja mõistus adekvaatsust või siis kooskõla. Tõde tähendab asja ja mõistuse kooskõla. Aga mitte vaimu ja mateeria võrdsust. No väike vahe. Jah, seda on. Ja on üks neid kohti, mida siis Sorokin on kasutanud näitamaks sõnaga, et kaks tõde, intellektuaalne tõde ja siis jumalik tõde on võrdsed. No mitte kudagi ei ole. Vaene Aquino. Nii, aga Karmo midagi veel siin kõrvalt kommenta, et... Et mul tuli meelde siin sellega seoses, et üks teos, mis Sorokini sulest on, noh, palju on tõlkimata, me räägime ainult, mis on tõlkitud, aga üks on see, mis ma sullegi laenasin, see Facts and Fables of Modern Sociology and Related Sciences. Yeah. Et noh, seal ta võtab noh, väga tugevalt ja kriitilise hoiaku seoses sellega, mis ilmselt surus peale sotsiaalpsühioloogia kogu oma selle testimisaparatuuri ja mõõtmisaparatuuriga selle sotsioloogia kvantifitseerimise ja libafüüsikaks muutuvad. Jah, et aga need asjad, mis on võibolla tänasel päeval hästi palju saavad sotsioloogia seltskonnas vastukaja ja need on võibolla viimased kümnendid juba, aga tema tunnetas seda juba siis selle sotsioloogia rajamise käigus ilmselt, kuigi see raamat vist on 50-ndatel avaldatud, et ja ta ise oli selleks ajaks ju sealt juhttüüri juurest natukene välja puksitud või ta küll eluloos väidab, et ta omal tahtel läks, aga eks siukastes kohtades on mõlemad. No, oma tahtel ja Pärsonsi kaasabil ja... Aga temaga oli siis, Pärsonsiga olid ikka siis nii teravad, lausa nii, jah. Ikka. Vot, sellest. Raudselt. Nemad olid nagu kass ja koer. Ma ei tea, kumb oli kass, kumb koer. Mulle kass meeldib rohkem. No see ilus on, kuidas ta muidugi see eluloos seda nii diplomaatiliselt kõik serveerib, et kuidas tema on suuresti siis tema teened on selle taga, et ta sinna sotsioloogia osaga nüüd see sai, et kuidas majandusteadlased kossid ühehäälselt selle eest, et teda majandusteadlaste seast välja arvataks väheste saavutuste. See nüüd läheb nüüd selle juurde, mida siin Ardo küsis ka, et kuidas nüüd hinnata üldseks ole. Võt siin kaks asjad. Kuidas hindas akadeemiline publik teda siis? Kuidas praegu, kuidas meie hindame ja milline on enesinnak? Aga räägime, me natuke on veel aega, et
kui veel nüüd Parsonsiga oli see asi nii terav , et see annab võib-olla siis tast ka natukene aimu , kui me räägiks võib-olla neli-viis minutit , mida nüüd minu jaoks on ta suhteliselt tundmatu nimi , et mis see Parson , mida , mis oleks oluline teada Parsonsit niimoodi lühidalt ? no ühesõnaga , kuivõrd minu õpikus seda personalit ei ole , aga Sorokin on , eks ole , siis ma jätsin ta välja , sest noh , mulle ei meeldi süsteemiteoreetikud , tähendab , Luhmann kaasa arvatud . et ta on süsteemiteoreetik . Ja Luhmann kaasa arvatud , kes oli personali õpilane ja tähendab , lõpuks ütles , et personal on ikka , tähendab , noh , võrreldes temaga on ikkagi , noh , ikka väike vend . et nagu ikka õpilased räägivad mõnikord õpetajast . Noh , sotsiaalne kooslus on süsteem , mis on raudselt õige , eks ole , ja et see süsteem see on Parsonsi väide . see on Parsonsi , jah , aga siin ei ole midagi uut . ja et lihtsalt ühesõnaga siis see püüdleb , tähendab pidevalt , kui ta läheb tasakaalust välja , mingisugune kriis , eks ole , ta püüdleb , eks ole , ikka jälle saavutada tasakaalu . see on tegelikult Pareto . niimoodi , ja siis on tema see kuulus agil süsteem , eks ole , agiilsüsteem , see on siis , et iga süsteem püüab kohaneda , adaptation ma ei mäleta enam , mis nad seal kõik ülejäänud olid , siis oli teine oli siis tähendab goal siis eesmärkide saavutamine goal achievement goal achievement siis oli mis see kurat oli , tähendab integration , see on siis selle niimoodi , et see on siis eeskätt õigussüsteem , mis püüab integreerida , eks ole , tähendab süsteemi , see on siis nagu väga oluline süsteem , eks ole , see püüab süsteemi hoia koos . ja siis ühesõnaga latent pattern maintenance , see on siis ühesõnaga ütleme siis need kultuuri , ütleme lihtsalt siis kultuuri , ütleme mustrite , ühesõnaga järgimine , nendest kinnihoidmine , traditsioon , kasvatus . see kõik on Parsons siis , jah ? see on siis see neljas , eks ole , tähendab agiilsüsteemi osa . ja see on kõik tema , see on põhiline tema kohta . tahad lisada midagi Parsonsi kohta ? teda , noh , ta oli Harvardis , eks , alguses majandusteaduskonnas , ta püüdis niisuguse action , noh , inglise keeles öeldakse mõnikord , et action theory , et noh , et see alguses tegi , jah . et meie tegevused on kõik eesmärgipärased , eks ole , mis noh , kes oskab ridade vahelt lugeda , et see ei ole ju palju erinev kaasaegsest sellisest mikroökonoomikast , eks ole , et sa sa noh . siis pole ime , et neile Sorokiniga suusad risti läksid üsna kohe . jah . aga noh , et noh , Parson sai väga oluliseks selles osas , et ta noh , hea küll , ta võib-olla tänasel päeval mingil määral naeruvääristatakse tema niisugust süsteemiteooriat ja või võib-olla ei leidu ülemäära palju neid , kes seda tõsiselt enam võtaks , eks ole , et ta püüdis sotsioloogias teha midagi sarnast , nagu mikroökonoomika oli või millest mikroökonoomika on saanud , eks ole ja sellest on no, lahti nagu öeldud aga samas noh , on ka neid , kes tunnistavad Parsoni vähemalt selles osas , et temast sai võtmefiguur selles , et kui asutati siis rahvuslik teadusfond , National Science Foundation USA-s , et sotsioloogia sai ikkagi nii-öelda institutsionaliseeritud ja tunnustatud kui teadusvaldkond , tal tekkisid , eks ole , noh , sotsioloogile tekkis võimalus teadusrahadele kandideerida ja ilma selleta ei oleks noh , väidetavalt sotsioloogia tänaseks päevaks kui teadusharu see , mis ta on , et lihtsalt see panus nendes aruteludes kongressiga , millised valdkonnad siis sinna rahvusliku teadusfondi alla noh , nagu viia ja millele tekitada siis eraldi rahastusliinid või nii , et see võib olla mõnes mõttes teadusbürokraatiline või teaduspoliitiline tegevus on võib-olla olulisem kui see see noh , teine on ilmselt millest teab Enn rohkem , et Parsonsile kuulub natukene noh , pärandit selles osas , et ta ju populariseeris Weberit Ameerika
Ameerikas kogu Euroopa pärandit . Pareto oli , eks ole , teine . Aga sealhulgas ka seda , et ta vist tõlgendas teda valesti mingil määral ja seetõttu on seal noh , siiamaani natukene . Milles on kolm ohtu maailmal , no et kolm ohtu maailmal on näiteks tuumaoht , teiseks tehisintellekt ja kolmandaks tõlgendamisoht . Nagu ütles hea Lets , Poola hambamees , et Sviatu Grosi interpretatsia , maailma ähvardab tõlgendamine . igaüks , iga tõlgendamine , iga tõlge juba on tõlgendamine , tähendab loomulikult kõik on tõlgendamine . ja selles mõttes ongi niimoodi , tähendab , et ka mina , noh , kõrvalpõikena , et võtsin tõlgendamist väga tõsiselt , kui ma tegin eksegeesi , ütleme siis teaduslikest teooriatest , noh , tõesti teoreetilistest , eks ole , teooriatest , mitte lihtsalt , eks ole , kirjeldavatest teooriatest , siis ma tegin eksegeesi ja andsin endale aru , et ka noh , minu tõlgendus on , tähendab , eks ole , ainult üks võimalik , eks ole , praegu nüüd ma tulen Sorokinile korraks tagasi , meie siin Kuku raadios arutame , tähendab , sotsioloogia teooria küsimuste üle , aga seda ei tehta näiteks ülikooli ühiskonnateaduste instituudis . Kuku raadios tehakse , seal ei tehta . Selles on vahe , Kuku raadio ja see on ühiskonnateaduste instituut . See on üks vahe . nii , ja nüüd , eks ole , teine asi on see , et Pärsonsi üks ülesanne oli jah , tähendab , et Euroopa traditsioonid annab viia Ameerikasse ja siin ta muidugi eriti , tähendab , kõrgelt hindas Weberit ja mina tänu sellele hindan eriti kõrgelt Pärsonsit just selles osas . See , et ta tõlgendas , tähendab nii , noh , nagu mõnele ei meeldi , et noh , ma ütlen , tõlgendamise küsimus . samuti Paretot , eks ole , et on valesti tõlgendanud kohati , no mis siis , tähendab , eks ole , ega teised ei ole teda paremini tõlgendanud ja no kuna see Türkeem veel no nii , et see oli Pärsonsi suur teene . Aga mis oli Pärsonsi suur probleem , sisuline probleem , tähendab , tema süsteemi teooria , tähendab , ei andnud sisuliselt võtit arenguks . süsteem , eks ole , taotleb pidevalt , eks ole , see on immanentselt tema sees , eks ole , taotleb tasakaalu , aga kust siis areng tuleb ? ja vot seda nüüd siis tähendab , noh , tahtis sisse tuua , tähendab , tema kolleeg , kes teda ka osaliselt ümber lükkas , Robert Merton , kes tõi siis sisse ka disfunktsioonid , düsfunktsioonid , tähendab , et ei ole mitte ainult funktsioonid , tähendab , süsteemil , mida süsteem , eks ole , järgib ja taotleb , eks ole , vaid on olemas ka düsfunktsioonid , tähendab , mis viivad edasi , tähendab , kus tekivad konfliktid , tekib areng , eks ole , see on see tuleb jälle see heegellikult natuke . jah , aga selles , see on sama asi , millest tegelikult Sorokin lõpuks loobus . alguses ta oli ilusti tees , nagu , eks ole , Heegeligi . tegelikult ausalt öeldes , no mina ütlen ka Heegeli triaad , aga tegelikult Heegelil pole kunagi sellist triaadi olnud . see oli Fichte . Diteese , antiteese , disünteese . see , Heegelil pole kunagi midagi taolist olnud . ja ma nüüd kõrvalpõikena , ma kunagi siis rääkisin tudengitele , tähendab , Heegeli triaadist , ka jälle ühesõnaga , noh , ülekande tähenduses , ja siis tõin , noh , võrdles ka Hippokratese triaadi . Tees , antitees , protees . Kahe nädala pärast oli see , tähendab , Sirbis Nätsti rubriigis . tudengid on väga leidlikud . muidugi allikale viitamata . niimoodi . nii et ja sellest lõpuks , eks ole , nüüd Sorokin loobub , kui ta tuleb sisse oma integraalse , tähendab , teooriaga , see on seesama , mis Heegelil oli Preisi monarhia . arengu tipp , lõpp , eks ole , nii nagu Sorokinil on , tähendab , integraalne ühiskond , eks ole , kus kõik on , tähendab , kirikukellad , vastastikune musitamine ja harmoonia , ja mingisugust arengut enam , ei mingisugust , tähendab , ühesõnaga võimalust , ühesõnaga , et kuhugi , tähendab , paha tee peale minna , tähendab , kõrvale kalduda , et sisuliselt Sorokin loobus nii , tähendab , tsükliteooriast kui ka siis ütleme , arengukontseptsioonist , see on täpselt sama asi , tähendab , kuhu jõudis Heegel oma Preisi monarhiaga . Preisi monarhia on ajaloo lõpp . sa , Hardo , enne küsisid , et mis on siis Sorokini tähendus tänapäev või jah , see ongi jah , veerand tundi jäänud , et võiks siis et üks koht , kus ma olen tema nime ikka jälle nagu kohanud nüüd temast nagu rohkem või temaga rohkem tuttav olles , on armastuse sotsioloogia . ahah , niisugune asi on olemas . nojah , et noh , käib dispuut , kas ta on olemas või mitte , eks ole , eks suur osa sotsioloogidest tegeleb perekonnaga ja suur osa sotsioloogidest tegelevad seksuaalvähemuste ja asjadega , et aga
niisugune eraldi uurimisliin nagu armastuse sotsioloogias tegelikult suuresti puudub, aga muidugi noh, sotsioloogia on nii rikas, et kui sa hakkad tuhnima, siis sa leiad sealt nii mõndagi seal hulgas, siis need Sorokini kirjutised armastusest ja altruismist ja noh, teemadest, mis meil on natuke mööda minnes siin jutuks tuld, aga mis ei ole ta võibolla noh, nii tuntud teosed tal või ta ei võibolla ise ei pidanud neid oma võtmeteosteks. No ma nüüd tulen tagasi, kas olen selle, mis siin alguses rääkisid, tähendab, tulen Ivan Seleni juba tagasi, tähendab, Ivan Seleni on ilusti öelnud, tähendab, et kes Ivan Seleni, Ungari pärit, väga andekas sotsioloog tähendab ja noh, tõeline aju. Et ta on ilusti öelnud, et praegu on sotsioloog see kõik, eks ole, tähendab, mille nii ainult sotsioloogi nimi külge tembeldaks. Kurat, sada asja tähendab, et sotsioloog, kui sellist enam ei näegi. Oli vanasti kunagi, et Eestis ka ja Tartu oli siin keskus, no sotsioloogia. Nüüd on iga asi, millega keegi tegeleb, on juba see ja see sotsioloogia. Siis lapsepõlve sotsioloogia, uneneo sotsioloogia, armastuse sotsioloogia, kuriteo sotsioloogia, see on aga õlle sotsioloogia, kurat, kõik on sotsioloogia. Kus kasutatakse, tähendab küsitluse meetodit, eks ole, ja lihtsalt juba ongi sotsioloogia. Sotsioloogit ei ole enam. Tartu ülikoolis sotsioloogia puudub. Nüüd on olemas, tähendab, infoühiskond ja sotsiaalne heaolu. Sotsioloogit ei ole enam. See hakkab hästi tegelikult Sorokiniga, et Sorokin mainib, et kui tema sealt Harvardist lahkus, et siis ühendati sotsioloogia osakond, mis ta oli sinna loonud, siis antropoloogia ja sotsiaalpsiholoogia või sellest sai Pearsoni all suuresti siis inimsuhete teaduskond või mis täpne tõlge võiks olla. Pole tähtsust, aga mõte on selge. No see on selge, et nii palju kui ma teid kuulsin, see Parsonsi ja Sorokini temperamendi tüübid on tõenäoliselt ikkagi üsna erinevad. No temperamentne muidugi Sorokin oli. Persons nii temperamentne ei olnud. Ei, no ma võtan nüüd temperament kui sellise tulisuse võibolla, aga sellise isiku tüübid ütleme, siis olid suhteliselt erinevad. Aga muidas see on väga õige märkus. Sorokin oli temperamentne, igas mõttes. Jah, jah. See siuke tähendab, noh, et kas see nüüd oli sellest sõnaga, et kunagi talle isa tähendab haamriga pähe valas, sulle tähendab, siis kui tähendab oli see jälle isa, noh, oli talle see sama teema, et papal oli tähendab väikene siuke tähendab nirvaana peal tähendab ja siis peksis tähendab pitirimi tähendab ja kasutus siukas progressiivseid instrumenti tähendab nagu haamer. Ja siis toh, see oli siis juba liit. See sest armiste on see juttu isegi Wikipedia. Ja, aga minu teada ta sai haamriga tähendab. Aga nii, see selleks. Nii, toh, temperamentat oli, jah. Ja kus sulle see sai talle ka mõnes mõttes saaduslikult, kui seda nii palju vaenlas oli. Sest ta sõimas läbi praktiliselt, eks ole iga mehe, eks ole, kes tal ei meeldinud tähendab. Ja sageli tähendab ikkagi valimata välja tähendab. No. Sõnaga või siis, noh, ütleme akadeemias plaanis tähendab noh, väga teravalt. Selles mõttes Pärsons oli tähendab oli kops tasakaalukam. No täpselt niimoodi nagu süsteemiteoori ikka püüdus pidevalt tasakaalu poole. Iga Pärsons oli väga tasakaalukas. No, aga Sorokin oli võitleja. Võitleja tüüp tähendab see lõpuni ja tähendab, noh, ta on ise ka öelnud, sõnaga, et tal on tänu seal palju aelasi ja muidugi eneseinnang oli tohutud kõrge. Aha. Mis sai talle ka sõna väga tihti, noh, sõnaga, kas nüüd saatuslikuks, aga noh, mõjus. Ütleb niimoodi sama dünaamika sõnaga puhul, eks ole, et noh, akadeemises ringkondades tähendab, noh, hinnati teda, noh, öeldpoolt skeptiliselt, teheltpoolt, eks ole, kiideti taevani, aga selge on see, et dünaamika on ületamatu, jääb veel aastakümneteks ületamatuks ja midagi taolist enam ei kirjutata. No, mõtle sellest on. No, ütleme niimoodi, tähendab, et eks ta oli muidugi, tähendab, kogutud materjali mõttes, empiirilise materjali mõttes, oli muidugi tohutu, massiivne. 2912 lehekülge kokku, eks ole. Aga kas ta nüüd ületamatu on, no seda on aeg näidunud. Aga kui me nüüd tänapäeva sotsioloogiast, et annaks see oli juba Karmo tegelikult tõi välja see armastuse sotsioloogia, et seal on tema, seal tuleb ta nimi. No, mina kapsalt jälle segan vahel, et see armastus oli kõik need kuradi nohu sotsioloogiad, püha sotsioloogiad, armast sotsioloogiad, kakka sotsioloogiad. ma jagan seda ka seda arvamust. Sotsioloogia tahab ka puhas olla. Ta tahab ka olla teadus, kui mitte niimoodi, et kõik ujuvad tema nime kasutades ujuvad, tähendab tema tiiva alla korrat ja siis... No, see on see üldine studies praegu, see studies ja see studies ja kõik uurivad. Ja praegu on just see sama asi on juhtunud Tartu ülikoolis, eks ole.
Sotsioloogid enam ei ole. Mm-hmm. Kui ma praegu, noh, kujutan ette, et teeksin eksami ja võtaksin ette mõned naisprofessorid, kes peaksid sotsioloogiteooriat tundma, nad ei teeks mulle eksamit ära. Mitte mingi juhul ei teeks. Nad ei toona absoluutselt juhul. Lihtsalt tuntakse käsitööd, meetodid, eks ole, tulevad tellimustööd, kas poliitilistelt või tähendab kusagil muud, sõnaga omavalitsustelt tulevad tellimustööd, eks ole, siis kogutakse andmeid, eks ole. Kõik on tõenduspõhine just kui. Võrreldakse, tähendab siis mõne koostööpartneriga läänes, avaldatakse läänes, jälle üks publikatsioon kirjas, tähendab, ja tulevad valimised, lähevad kirja, eks ole, aga teadust ei ole enam. Kui teadusel on tähendab kolm astet, kirjeldamine, seletamine ja prognoos, ja prognoos saab põhineda ainult seletamisel, siis praegu tähendab, meie sotsioloogia on taandunud tagasi kirjeldavasse staadiumisse. Kurb. Ja ta jääbki sinna, sest sõnaga ei ole mingisugust põhjusteks ole, sest nii on mugav. No jah, aga kogu see meeleline tõesüsteem, millel see praegune lähenemine rajaneb, kui me nüüd Sorokini tõsiselt võtame ja see on omaette kui, et siis see on lagunemas ja ma ei tea, mis te sellest põhiteesist, nüüd ongi jäänud 10 minutit, et no see sama lõik ikkagi, mille luges enne ette. Et kas ikkagi tähendab nüüd, vaata, mis siis saab meie sellest... See sama, et me elame, mõtleme ja tegutseme särava 600 aasta pikkuse meelelise päeva lõpul. Jah. Ent lõppeva ajastu hiilgust valgustavad veel loojuva päikese viltuse kriisid. Ma tahaksin kriisid. Sisse tuua veel ühe teema. Ja. Küsimus on tihti selles, et me vaatame mingit autorit ja võtame need seisukohad, mille ta välja on öelnud tänab oma, ütleme siis, loome viimasel perioodil. Aga miks me peame niimoodi asja lähenema? Võtame näiteks Sorokin jääme aasta juurde 37 ja lähtume sellest, kes meid keelab. Ja. See on meie õigus tõlgeda niimoodi. Ja võt nüüd tekib küsimus, kas see selline ideeline süsteem on veel tulemas. Võt see on see, mis võlub neid, eks ole, tähendab, kellel Sorokin meeldib. Minule ka meeldib. Aga tähendab, me ei tea seda. Aga tähendab, Sorokinil tähendab, kui ta räägib kaasaegsest meelisest teadusest, tal on täielik õigus, tähendab, see on üks tema tugevaid külgi, just see teaduse kriitika. Ja siin näiteks, eks ole, noh, täpselt samamoodi, Rein Taagepera on ju tähendab öelnud sõnaga, noh, et kaasaegne sotsioloogia, sotsiaalteadus, eks ole, panevad, noh, teevad panuse statistikale, aga millest väga tihti, eks sulle tuleb ainult sõnnikud. Just nimelt. Sest on sõnaga, mõõdetakse kõike, aga noh, sõnaga, teadmata mida mõõdetakse üldse. Et ei ole loogilist, eks ole mudelit, teoreetilist mudelit, mis ütleks, mida tegelikult tuleb mõõta, vaid mõõtaks lihtsalt seda, mida tellimus töö ilmselt noh, nõuab. Ja mis numbrid parajast on kuskil. Ei, no see natukene haakub selle tema teose, mis ma mainisin, see fads and bubbles of... Seda ma natuke sirvisin. Ja Sorokin on selle ilusti sõnastanud terminiga kvantofreenia. Kvantofreenia. On sõnast kvantitatiivne ja skisofreenia. Ja see on René Quenon, see kvantiteedi kultus. Kvantofreenia, ütleb Sorokin. See on vist üks peatükki. See on päris hea. Sellest samast raamat. Ja mille kohta siis... Kvantofreenia. Kvantofreenia. Ja Taagepera ütleb väga ilusti, see on niimoodi, et teadus kõnnib kahel jalal. Et praegused sotsiaalused katsuvad keksida ühel jalal. See kvantofreenia, kas see pole mitte selle sama meelelise süsteemi selline apoteoos lõpuks? Ei, no see ongi ühes aga mingil moel on kõik kokku öeldud, et kõik see, mis on kuidagi mõõdetav, see on olemas, pole tähtis, eks ole, kuidas mõõdetakse ja mida mõõdetakse, tähtis on see, et mõõdetakse, mida pole mõõdetud, seda pole olemas. Ja kui on mõõdetud, siis on olemas. Siis on olemas. Täpselt, ja see on see fundamentaal probleem. Ja siis on ontoloogiliselt asi paigas, eks ole, kõik. Schluss. Ja tähendab, noh, ja Taagepera on ilusti öelnud, kui teadus kõnnib kahel jälle, et praegused kõnnivad, püüvad sotsiaalselt. Seda olis Taagepera? Jah, jah. See on, noh, ma ei mäleta, see oli tähendab akadeemias kusagil on ilmunud. Väga ilust öelnud. Rein on selles mõttes tähendab ikkagi klassik juba tähendab, tema tunneb teadusmetodoloogiat ja füüsikuna on ta väga range ja tähendab näeb sotsiaalteadust edasid. Ja kuivõrd ta ütleb niimoodi, siis tähendab seda, et sotsiaalteadused läbi lillede ei ole teadus. See on täpselt niimoodi tähendab, et sotsiaalteadused keksivad ühel jalal lihtsalt ainult empiirilisel jalal.
aga puudub teoreetilis loogiline jalg. No ta ütleb niimoodi, et minu viimane raamat, no see on nüüd tükkaga tagasi juba, ongi sellest, et sotsiaalteadused on nüüd valele teele, lootes kõiki lahendada statistilise analüüsi teel, mis toob tihti peale sõnnikud. Ja see on täpselt see ka, mida on Sorokin näinud. Ja toetan kahe käega. Jah. See tsitaat, võibolla siis lõpetamegi sellega, et see tsitaat on nüüd käinud ka siin mitmes saatest juba läbi ja kuivõrd see teema on mulle praegu südame lähedane, siis tuleme selle juurde tagasi, et see on nüüd viimasest intervjuust viimases lehes David Lorimeriga. Ja me jõudsime ja me rääkisime siin alguses ka, et mulle pakkusid just huvi Sorokini see epistemoloogia. Et on meil, eks ole siin, siis me saame maailmast teadmise kolme teed pidi, meelte, intellekti ja intuitsiooni kaudu. Ja siis on samas kohas tagasi järgmises lehes, et me jõuame siin Iiri filosoofi ja kirjaniku John Moriartyni ja ma küsin ta käest, siis David Lorimeri käest, et John Moriarty arvas, et järgmine suur teadusrevolutsioon saab olema just nimelt epistemoloogiline ning selle käigus jõutakse põhimõtteliselt uute teadmiste hankimise viisideni. Te olete temaga tõenäoliselt ühel meelel. Ja vastus on, et olen küll, meie praegune epistemoloogia on võrdlemisi piiratud. Põhiprobleemi on kõige lihtsam selgitada vast püha Bonaventura kolme silmakujundi abil. Bonaventura sõnul on meil meeltesilm, analüütiline silm ja kontemplatiivne silm. Ja ega vist ei... Kisub ju siia samma, eks ole? Eks ole ju? Küsimus selles, et see sama, ütleme siis, kaemuslik, kontemplatiivne, eks ole... See on kolmas jalg on täiesti puudu, siis põhimõtteliselt. Et kuidas me siis tegelikult sinna jõuame, sest Sorokin annab endale ise ka aru, et seda ei anta, tähendab nii sama, issand armust ikkagi. Seda on vaja ka ikkagi harjutada, tähendab. Ja see altruismi koolis... Ja seda ei harjutada mitte ülikoolide, saad kloostrit. Altruismi koolis ka püüdist teha, tähendab, aga et see ei ole nii sama lihtne, et nüüd hakkame, tähendab, see on aga kaemust kasutama. Ja veel kord, et seda ei harjutata mitte ülikoolides, vaid harjutati ikkagi kloostrites, nii vähe kui mina arvan. Seda tuleb see on aga kasutada umbes niimoodi, et me peame nii palju kui võimalik välja väänama seda kvantofreeniat, tähendab lihtsalt seda statistilist pudipadi tähendab, eks ole, igasugust jama, eks ole, millel keegi ei loe neid artikleid, mida sadade tuhandete kaupa igapäev vorbitakse, tähendab võibolla kui loevad, siis antiks sulle artikli kirjutaja vaenlased, eks ole. See on täpselt niimoodi sama asi, nagu tähendab Hitler kõilutas, tähendab Rosenbergi, tähendab 200 müüdi kohta. Et see on loll piiratud baltisakslase pahneks, millega on kursis ainult meie vaenlased. Ja sama asi on tähendab need tohutud artikletega, mida keegi loeb, mis on tellimustööd, mõtletu lihtsalt empiilist, väikene andme töötlus tähendab ja jälle teadus. See ei ole teadus. Siin mind ei pea selles veenma küll. See on niimoodi, et kui nüüd täisintellekt areneb veelgi, siis ütleme niimoodi 9% sotsiaalteadlasi 10 aastamast katub töö. Jah, sest chat-GPT kirjutab ja loeb selle plahna ise läbi ka kohe. Ja kirjutab selle pega uue. Prognoosi 90% umbes 10 aasta pärast meie praegustest sotsiaalteadlastest, nii nimetud sotsiaalteadlastest, kaotavad töö. Ehk teiste sõnadega võib seda mõtla ka niimoodi, et see kiirendab praegu selle sama meelelise süsteemi hukku ja me oleme sellest, kes ta on, meil oli see uus nimi minu jaoks, Immanuel Wallerstein. Tema graafikus tundeme olevat ees praegu. Aga millene ma jõudnud, tegelikult kõige suurem oht ähvardab meid siiski kuskil mõjal. See on just nimelt tehisintellekt. See on asi tähendab, mis võib saada meile saatuslikuks. Nüüd kui küsidaks ole, mida Sorokin arvaks, eks ole tehisintellekti marulise arengukohta, kaks võimalust. Kas ta arvaks või sõnaga, et sõna jõud on suur ja võib õpetada robotit, eks ole kristlikuks, ma kaadan sõgavalt, või siis sõnaga, ta ajaks käed püsti lõplikult, ütleb, et selle maailmaga on kõik. Et sõnaga, jumala nuhtus, tulgu selle maailma peale. Kristlik roh. Karmo, ütle, võtame lõpsõna veel, me oleme nüüd siin stopperiga järgi võtta ja 2 tundi on enam vähem see formaat olnud see, nii et viimane küsimus, alustame Karmos, mis jäi tänasest vestlusest meelde? No, ma olen võibolla liialt veel selles vestluses sees, et ei käigult kohe reflekteerida, aga
noh , ma vajaks ilmselt natukene järele mõtlemist , aga noh , kindlasti see , mida me puudutasime siin palju ja siin lõpupoole tulime , jõudsime selle juurde tagasi , eks ole , et mis see teadus on üldse ja mis ta Sorokini nägemuses oli , kuidas ta võib-olla noh , peitis või varjas natuke oma seda religioosset poolt ja seda , et sul on teaduse tegemisel vaja ka intuitsiooni , millest noh , vist Taagepera nime oma mudelites räägib , kui noh , hunch , ma ei tea , mis see hea tõlge eesti keelde võiks olla . aimdus , eks ole , et noh , kus selle aimduse juured on või kas seda saab treenida , et noh , ma arvan , et palju Sorokini sihukest noh , sotsioloogilist produktsiooni , loomingut on ikkagi seotud tema enda elukäiguga , et sealt need aimdused tulid , noh , võib-olla alates sellest , et mis teemat teda kõnetas , mida ta pidas vajalikuks nagu käsitleda , aga noh , see , mis käsitluse sa võtad , on ikkagi vägagi personaalne või noh , lausa intiimselt läbi elatud tema jaoks , mulle tundub ja. . Olen nõus . midagi veel ? ja noh , ega siin võib-olla ma läheks liiga detailseks , et see lõppsõnasse see ei sobiks nii hästi . aga Enn , mis enda lõppsõna lihtsalt , et kas midagi meelde või midagi tahad veel lisada , mida pole öelnud ? no teemasid , mis nüüd sai käsitletud Sorokini tiiva all , oli ikka päris palju , tähendab . päris palju oli jah , ma sain ikka mitu lehekülge tegema . ja tähendab , et siin nüüd kuidagi seda kokku võtta on vist noh , on praktiliselt võimatu . aga noh , tekib nüüd küsimus , tähendab , et Sorokin , aga mis edasi , kas Sorokin on prohvet või ei ole ? ma esitaksin küsimuse niimoodi . me ei tea . Kui me võtame selle Sorokini esimese perioodi , siis me ei tea veel . prognoos tähendab , mulle meeldib . aga noh , senimaani on näidanud , et noh , kõik need prognoosid tähendab nagu Marxi prognoos , eks ole , tähendab , kui keegi on pannud prognoosi , siis ta hakkab ootama kohe selle prognoosi täitumist . muidugi . ja täpselt nii nagu Marx , ühesõnaga oma prognoosi oodates ja Venemaad käsitles , läks lõplikult alt ja loobus tegelikult paaris kirjas üldse ajaloomaterjalistlikust käsitlusest , mida vähe teatakse . nii ka Sorokin , tähendab , ühesõnaga sattus tähendab probleemi ette , kui tema prognoos ei täitunud . aga see , et ta pole siia täitunud , ei tähenda veel seda , et see kunagi ei täituks  kas nendel põhjustel , mida Sorokin on välja toonud , me ei tea , aga prognoos on ilus ja tõenäoliselt noh , sellel meelelisel kultuuril on nii palju puudusi ja nii palju vastuolusid , et ta ei saa lõpuni olla edukas . ja üks nendest on just nimelt , üks nendest vastuoludest , mida ma näen tulemas ja süvenemas , on see , millega Sorokin üldse ei arvestanud , see on tehisintellekt yeah.  ma näen siin alles ühesõnaga seda jumala viha tulemas , kasutades Sorokini terminit . nii et Sorokinit või kasutades tähendab , et me ei tea , kas tema prognoos täituks ja me ei tea või täitub , me ei tea ka seda , mis tegelikult juhtuma hakkab , sest praegu on tulnud ajalooareenile uus ja selline jõud , tähendab , mida Sorokin üldse ei arvestanud ja millega me keegi isegi veel 10 aastat tagasi ei arvestanud . aga see võib olla , tähendab , just määrav  no siin käis kolm riski läbi , tuumaoht , ai ja tõlgendus . kolm jah , ühesõnaga , et siis tuumaoht siis tähendab tuumaoht on noh , reaalne , tehisintellekt ja tõlgendus . Sviatu Grossi interpretatsio . väga kena , aitäh teile , et te leidsite 2 tundi oma elust , et tulla mind ja raadiokuulaja tarima sellisel olulisel teemal nagu Peter Ilm Sorokin ja mina võtan sellest 2-tunnises vestluses kaasa sõna kvantofreenia . see on minu jaoks , see sobib sellesse , see on sa leiad peatüki sellest jah , just täpselt , ma tean , kus on see järgmine koht , kuhu minna , sest see tundub olevat see
kui meil saate nimi oli Meie ajastu kriis, siis meie võiks hästi ja sama hästi olla ka meie kvantofreeni ja meie ajastu põhiprobleem. Et minu, nii näen mina, et ole kellegi teisele kohustus. Kummaline on selle kvantofreeniga see, tähendab, et mida rohkem tähendab me mõõdame, mida rohkem me välja arvutame, seda määramatum on meie tulevik, sest välja arvutatavus viib tehisintellekti täiustumiseni ja rohkem numbreid, millega mängida. Viib omakorda selle, et me ei tea, meie määramatus muutub aina suuremaks. Mida rohkem me mõõdame ja arvutame, seda suuremaks muutub määramatus. Ja seda suuremaks jääb ka see, mul seda lugu on siin mitte korda, olen saadades maininud, aga et üks kabareeale artist Vaimari päevilt Valentin, temal olevad olnud siuke number, et läheb kardin lahti ja siis on seal siis valgus see lahterdavust ja põrandal on siis väike valgussõõr ja Valentin otsib seal midagi, kõik näevad, et seal ei ole midagi, siis tuleb politseinik sinna otsima appi talle, siis küsib, et mis sa siin otsid, ma otsin võtmeid ja siis politseinik aitab otsida, seal ole võtmeid. Ja siis politseini küsib, et ka olas see kindel, et sa nad võtmed siia jätsid. Ei, et ma või kaotasid, ei, ma kaotasin nad sinna. Aga miks sa siin otsid, no seal ei ole valgust. Et no see on see kuidagi ka selles kisof, või mis ta kurata oli, kvantofreeni, aga ju kuidagi. Nii et see minu jaoks läks vestlus väga korda. Ma tänan teid, Enn Käärik, Karmo Kroos. Et te tulite ja... Ja tõmbame siis joone alla ja lähme lahku suuremate sõpradena, kui me enne veel olime. Konsumaatumest. See on hea perspektiiv. Jaa, eks ole. Saame teine kordki kokku. Jaa.